Wali nyoe la yu'raf bi suratid zahirah, tidak bisa dikenal dengan bentuk yang zahir. Adapun mengenal wali adalah bil ma'anil batinah, dengan ma'ani-ma'ani yang tersembunyi. Soe nyang teupeu ma'ani nyan, nyan keuh ureuëng-ureuëng khawas nyang geupeuteupeue lé Allah. Cuman untuk meurumpok ngon ureuëng nyan kiban cara? Meurumpok ngon ureuëng nyan na geutuléh lam kitab Iqazul Himam idéh, "Man aradallah sa'adatah razaqahul i'tiqad wat tasdiq awalan." Geutanyoe meunyoe geuneuk peurumpok ngon para waliullah, peurtama ilée geubi lé Allah i'tiqad dan tasdiq. Karena meunyoe phon kon ka tapeunafi lagée seubahagian keulompok tidak mengakui, nyan si hana ceurita keu meurumpok. Lagée misal hana meuyakin tapi keu na lumpo Nabi, pajan tem lumpo mah. Awai hana tayakin ilée jih, peurtama kan harôh iman lé, tayakini ilée. Ha, jadi meunyoe kana tasdiq, ha, kana keuyakinan, baru Allah geubri hidayah dan taufik. Karena tasdiq nyan asrarul wilayah. Tasdiq dengan asrar wilayah nyan awal-awal makrifah. Jadi, meyakini dalam hati bahwa na rahsia-rahsia yang Allah berikan kepada para wali, nyan awalul makrifah. Awalul makrifah berarti untuk meurumpok geutanyoe taturi kiban hakikat keuwalian nyan, nyang keuh peurtama lé harôh tayakini berarti keuwalian nyan beutôi. Itu meunyoe awai that tapeunafi, tapeusulet, tapeugah kon mandum dongeng, ha, keuh hana ceurita keu meurumpok. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. وقال ابن عطاء الله السكندري رضي الله عنه، نفعنا الله به وبعلومه في الدارين. سبحان من لم يجعل الدليل على أوليائه إلا من حيث الدليل عليه، ولم يوصل إليهم إلا من أراد أن يوصله إليه. لا دليل على الله سواه، ولا وصول إليه بغيره. وكذلك أولياؤه، ولما كان الوصول إلى الله تعالى لا يكون إلا بالعناية والخصوصية، ويستحيل أن يكون بطلب أو سبب، كان أولياؤه المخصوصون بالقرب منه كذلك. لما خلع عليهم خلعة العظمة وتولاهم بمننه الجسيمة، واصطفاهم لنفسه واختصهم بمحبته وأنسه، وطهر أسرارهم من أنجاس الأغيار، وصان قلوبهم بما أودع فيها من الأنوار والأسرار، وكانوا لذلك صفيته في عباده وخباياه في بلاده. كما قال في بعض الإشارات عنه سبحانه: أوليائي تحت قبابي لا يعرفهم أحد غيري. وهذا من غيرته عليهم، لأن الحق تعالى أغير على أوليائه من أن يظهرهم إلى من لا يعرفهم. فلم يجعل لأحد دليلا عليهم إلا من حيث الدليل عليه، ولم يوصل إليهم إلا من أراد أن يوصله إليه، لأنه يلبسهم لباس التلبيس بين الأنام، ويظهرهم بما يحقرهم في أعين الخواص والعوام، فلم يكن لأحد دليل عليهم أو وصول بسبب إليهم. Berkatalah Ibnu Athaillah, semoga memberi manfaat kepada kita dengan ilmunya. Subhana man lam yaj'alid dalil ala auliyaih, Maha Suci Allah yang tidak menjadikan akan dalil ala auliyaih, di ateueh para wali-walinya. Tidak menjadikan akan petunjuk, tidak menjadikan akan tanda-tanda pengenal, tidak ada bet, hana kartu pengenal, ala auliyaih, di atas para wali-walinya. Illa min haitsud dalilu alaih, kecuali dari segi dalil yang menunjukkan atasnya Allah, bukan dalil, bukan pengenal tanda wali, bukan tanda pengenal wali. tapi tanda yang menunjukkan kepada Allah. Wali itu salah satu daripada tanda-tanda kekuasaan Allah. Jadi, bukan diberi petunjuk kepada manusia untuk mengenal siapa walinya, tapi wali itu dijadikan dalil kepada Allah. Walam yusil ilaihim, dan Allah tidak akan menyampaikan atau mempertemukan kepada mereka itu para wali, kecuali orang-orang yang Allah kehendaki saja akan bahwa dipertemukan orang tersebut kepadanya wali. Jadi, dalam kalam hikmat di sini jelas bahwa tak ada tanda khusus bagi para wali. Tanda khusus tak ada. Jadi, ketika ada hadis menyatakan setiap 40 orang ada satu orang wali, yang mana ciri-cirinya, tidak ada tanda-tanda khusus. Hanya Allah yang tahu, kecuali orang yang sudah ada kehendak Allah untuk mempertemukan orang tersebut bersama walinya. Maka pada orang itu saja yang dinampakkan di mana tanda-tandanya. Jadi, Maha Suci Allah yang tidak membuat tanda khusus atas para walinya, kecuali dengan tanda pengenalan kepada Allah sendiri. Dan Allah tidak mempertemukan akan seseorang dengan mereka, kecuali orang-orang yang dikehendaki untuk sampai kepada mereka. Jadi, mengenal seorang wali itu lebih sulit dibandingkan dengan mengenal Allah sendiri. Karena mengenal Allah bisa melalui tanda. Mengenal wali tidak ada tanda khusus. Itu perkataan Abul Abbas Al-Mursi. Itu ukeue na. Ha, kamoe lé gambaran jih. Jadi, wali nyoe la yu'raf bi suratid zahirah. Tidak bisa dikenal dengan bentuk yang zahir. Adapun mengenal wali adalah bil ma'anil batinah, dengan ma'ani-ma'ani yang tersembunyi. Soe nyang teupeue ma'ani nyan? Nyan keuh ureuëng-ureuëng khawas nyang geupeuteupeue lé Allah. Cuman untuk meurumpok ngon ureuëng nyan kiban cara? Ha, meurumpok ngon ureuëng nyan na geutuléh lam kitab Iqazul Himam idéh, "Man aradallah sa'adatah razaqahul i'tiqad wat tasdiq awalan." Geutanyoe meunyoe geuneuk peurumpok ngon para waliullah, peurtama ilée geubi lé Allah i'tiqad dan tasdiq. Karena meunyoe phon kon ka tapeunafi lagée seubahagian keulompok tidak mengakui, nyan si hana ceurita keu meurumpok. Lagée miseu hana meuyakin neupike na lumpoe Nabi, pajan tem lumpoe man. Awai hana tayakin ilée jih, peurtama kan harôh iman lé, tayakini lé. Ha, jadi meunyoe kana tasdek, ha, kana keuyakinan, baru Allah geubri hidayah dan taufik. Karena tasdek nyan asrarul wilayah. Tasdek dengan asrar wilayah nyan awal-awal makrifah. Jadi, meyakini dalam até bahwa na rahsia-rahsia yang Allah berikan kepada para wali, nyan awalul makrifah. Awalul makrifah berarti untuk meurumpok geutanyoe taturi kiban hakikat keuwalian nyan, nyan keuh peurtama lé harôh tayakini berarti keuwalian nyan beutôi. Ha, itu meunyoe awai that tapeunafi, tapeusulet, tapeugah kon mandum dongeng, ha, keuh hana ceurita keu meurumpok. Kan. Kemudian lanjut Ibnu Abbad, "La dalil 'ala Allah siwah wa la usul ilaih bi ghairi." Tidak ada yang mampu menunjukkan di atasnya Allah kecuali Allah, dan tidak ada sampai kepada Allah dengan lainnya Allah. Jadi, untuk trok bak Allah nyan harus memang anugerah dari droe. Hana mungkin melalui asbab, hana mungkin melalui usaha meunyoe tanpa geuanugerah lé Allah. Wa kadzalika auliya'u, demikian juga aulia-aulianya Allah. Jadi, dalil di ateueh aulia pun nyang na teupeue droe si Allah. Teuntée geupeuteupeue bak ureuëng laén nyang Allah keuheundak. Sebagaimana dalil ateueh Allah pun nyang na teupeue droe cit, tunyok keu ureuëng laén, contoh nyang ka geukeuheundak mantong. Walamma kanal wusul ilallah la yakun illa bil inayah wal khususiyah, dan manakala adalah sampai kepada Allah tidak ada kecuali dengan inayah, bantuan Allah, wal khususiyah, dan telah mendapat keistimewaan. Ureuëng-ureuëng nyang ka mendapat khususiyah, VIP, ureuëng nyang ka na keistimewaan tertentu, nyan nyang trok kepada Allah. Dan beuna inayah, bantuan dari Allah untuk beutrok. Ha. Wa yastahilu ayakuna bitalab aw sabab, dan mustahil bahwa ada sampai kepada Allah dengan cara mencari. Mencari Tuhan, ha. Jadi dak mencari that, meunyo hana geuiradah lé Allah untuk bertemu Tuhan, tetap han bertemu walaupun sudah dicari ke mana-mana. Ha, wa yastahilu, mustahil bahwa ada ianya usul sampai kepada Allah dengan cara talab, au sabab, atau melalui sebab. Ha, ini hana saboh sebab, puna tip atau cara-cara tertentu untuk trok kepada Allah, hana. Nyan ureuëng-ureuëng nyang ka geupeutrok mantong. Ha, kadang-kadang tanyong, tuwoe keu tugaih droe. Tugaih droe tanyong ubudiyah. Sabab lé peugah lam saboh hadis kudusi, ha, peugah idéh barang gasoe nyang dikerjakan peue nyang lôn peuwajéb ateueh jih, ha, maka nyan, peue kheun buet nyang hamba nyang paleng lôn galak dan lôn cinta, hamba nyang mengerjakan buet fardu. Kemudian senantiasa hamba lôn di meusibok droe atau diisi watée dengan mengerjakan amalan sunat, sehingga lôn cinta. Ketika lôn ka lôn cinta, baru adalah lôn itu pendengarannya, adalah lôn penglihatannya, adalah lôn tangannya, adalah lôn kakinya. Apabila dia meminta bantu, niscaya lôn bantu. Apabila meminta perlindungan, niscaya lôn pelindung. Nyan baru iék tingkat wali. Jadi, tanyoe kon, ata nyan gohlom tapeunuhi hak-hak ubudiyah tanyoe keupada Allah, nyan gohlom tapeunuhi sibagai tugaih droe teuh hamba, ka awai tajak mita lé beujeuet keu wali. Wali band paléng. Nyoe wali band na alamat Jakarta. Nyoe wali nyoe hana depan. Oh, ka lemah. Jadi, mustahil bahwa adalah usul dengan talab atau dengan sebab. Kana auliya'uhu al-makhsusuna bil qurbi minhu kadzalik, adalah para wali-walinya Allah yang diberi keistimewaan dengan dekat daripadanya Allah, seperti itu juga. Jadi, Allah han mungkin usul tanyoe kepada Allah, meunyoe tanyoe hana inayah dan geubri keistimewaan, meunan cit kepada usul kepada para wali. Karena wali adalah ureuëng nyang ka dekat dengan Allah. Han mungkin usul keu ureuëng nyan meunyoe hana inayah dan khususian. Lamma khala'a alaihim, tatkala Allah telah mencabut di atas mereka itu khal'al azima, akan pelepasan, telah melepas di atas mereka itu akan pelepasan yang agung, pelepasan yang besar. Makna khal'a geupinah segala sesuatu yang membuat ureuëng nyan jiôh ngon Allah atau murka ngon Allah. Di lam até ureuëng nyan ka gleh hana lé sifeuet-sifeuet nyang jeuet keu hijab, baik hijab dulmani atau hijab nurani. Jadi, karena ka geupinah ata nyan dan geupinah keu bacut-bacut. Ha. Ada bak surah ureuëng peue kheun pinah peue kheun, pinah alamat rumoh-rumoh geuleuem, ha. Jadi kon geupinah roh mantong. Nyang khal'al azimah kheun, pelepasan yang besar. Wa tawallahum, dan ka geuurus akan mereka itu para wali bimananihi, dengan biminanihi, dengan anugerah-anugerahnya, jamak pada minnah, minnah, minan, biminanihi, dengan anugerah-anugerahnya Allah al-jasimah yang besar. Fastafahum, maka geupiléh lé Allah akan mereka itu untuk dekat bagi dirinya Allah. Wakhtassahum, dan geubri keistimewaan akan mereka itu para wali bimahabbatih wa unsih, dengan mahabbahnya Allah, wa unsih, dan merasa senang atau jinak bersama Allah. Unsih nyan senang, jinak, nyaman, nah, macam-macam lah makna. Wa tahara asrarahum, dan membersihkan oleh Allah akan rahasia hati mereka, min anjasil aghyar, daripada najis-najis keterikatan dengan benda-benda alam yang selain Allah. Wa sana qulubahum, dan geupeulihara lé Allah akan hati mereka, bima auda'a fiha, dengan apa yang Allah titipkan dalam hati mereka, minal anwar wal asrar, daripada cahaya dan rahasia-rahasia ilahi. Wa kanu lidzalika safiyatah, maka ada mereka itu karena itu semua, safiyatahu fi ibadih, orang pilihan Allah dalam kalangan hambanya, wa khabaya fi baladih, dan orang-orang yang menjadi rahasia Allah, ha, atau tersembunyi, khabaya, khafaya, tersembunyi. Orang-orang hamba-hamba Allah yang tersembunyi, hamba yang tidak populer, hamba yang tidak viral, fi baladih, dalam baladnya Allah. Ha. Jadi, ketika Allah ka geupiléh para wali nyan menjadi makhluk istimewa, makhluk yang paling dekat dengan Allah, Allah geubri keistimewaan kepada ureuëng nyan mahabbah, cinta kepada Allah, Allah, merasa nyaman bersama Allah, kon nyaman beserta manusia, kon nyaman beserta makhluk. Tanyoe taibadat mantong kengkot teuingat u luwa. Kan, teuingat pulom nyoe, nyang brat-brat that hobi bola, nyoe kai meu'en. Malam nyoe pi that, that lambat bacaan imum, ha, pu mayeuem lom. Jadi até tanyoe tidak bersama Allah, bersama makhluk. Jadi geutanyoe hana unsu, hana merasa senang dan nyaman bersama Allah. Ha, nyoe ureuëng nyan hana, leubeh merasa nyaman dan senang bersama Allah. Maka trok-trok ureuëng nyang meujamé susah geuh. Seunang geuh trok ureuëng meujamé. Jadi menyibukkan, menyita waktu geuh nyan. Tah na galak geuh turi. Memang prinsip ureuëng para wali lagée nyan, maka wali rata-rata kumul. Teukeudi masyhur memang nyang ka geupeumasyhur lé Allah. Ya, hakikat wali kumul, teusom. Kemudian, najis aghyar, mana najis aghyar? Aghyar yang seperti najis. Ha, berarti yang namanya aghyar, apapun yang mempengaruhi hati para wali jauh daripada Allah, benda-benda alam ataupun makhluk, nikmat dunia nyan mandum aghyar. Jadi nyan bagaikan najis mengotori hati ureuëng nyan, geupeusuci lé Allah. Kemudian geulindungi até dengan perkara nyang ka geutitip lé Allah lam até ureuëng nyan, yaitu rahasia dan cahaya-cahaya ilahi. Karena itu semua, mereka jadilah orang pilihan di kalangan hamba dan jadi orang yang tertutup fi baladih, dalam negerinya. Di ureuëng nyang tertutup, hana terbuka. Jadi untuk taturi gobnyan payah, komunikasi hana, peugah haba hana. Ha, nyan ladôm tanyoe kan jiteupeue lé gob trok bak ho ulée bantai éh jiteupeue. Nyan hana teusom maté, teuha. Jadi online. Nyoe wali nyoe hana offline, hana online. Tanyoe online. Duho, duho teuh. Teungoh pat tajak duho, nyoe teungoh bak keudè kupi teupat cit. Nyoe ka iho Sarawak. Ka iho tajak duho. Di tanyoe online leubeh. Para wali hana kaba ya teusom. Hana online, offline. Kama qala fi ba'dil isyarat, sebagaimana neukheun keudroe lé Allah, tapi kon secara mantok, kon secara langsung dalam sebahagian isyarat-isyarat daripada Allah. Kiban neupeugah lé Allah dalam sebahagian isyarat daripada Allah, "Subhanahu auliyai tahta qibabi." Maha sucinya Allah, auliyai tahta qibabi. Para wali lôn berada di bawah kubah lôn. La ya'rifuhum ahadun ghairi. Tidak ada yang mengenal mereka itu kecuali lôn. Para wali berada di bawah kubah-kubahku, kata Allah. Tidak ada yang mengenal mereka itu kecuali seseorang pun kecuali aku. Ha, di bawah kubah, kubah nyan teuntèe neubayang lagèe pucak meuseujid nyan kubah. Jadi makna berada di bawah kubah berarti meutôp yup kubah. Ha, soe nyang teupeue di dalam, maka keudroe Allah. Manusia hana deuh, nyang kinayah kepada bahwa para wali nyoe tertutup. Tidak ada yang mengenal kecuali Allah yang maksud di bawah kubah. Kon makna jih watèe ureueng ka jeuet keu wali ka na kubah di rumoh. Ha, wa hadza min ghirati, ini semua termasuk sebahagian daripada ghirah, cemburunya Allah di atas mereka itu. Ghirah, yaitu cemburu. Makna cemburu inoe, sesuatu yang tidak diinginkan. Kiban dia makna ghirah ni? Ghirah bak peue ureueng nyang ghirah? Nam jikok keu ghirah ureueng nyan. Kullu man ghara min syai' usnidat karahiyatu lahu. Ureueng nyang cemburu bagi sesuatu, nyan diisnadkan akan bencinya bagi sesuatu. Ha, miseu lagèe makna cemburu sidroe suami lakoe gobnyan dipeukaru lé ureueng inong laén, peue makna cemburu? Beungèh geuh. Ha. Inoe meunan cit, berarti meunyoe Allah cemburu kepada para wali, Allah hana memperkenalkan wali nyan kepada ureueng nyang laén. Jadi, nyan termasuk daripada ghirah. Ghirah Allah di ateueh para wali, yaitu Allah tidak memberi kebebasan ureuëng laén untuk mengenal para wali. Atau lam bahasa inoe kan tidak mengumbar. Hana mengumbar, karena bila ka diumbar, ka diobral, ka murah. Nyoe barang berharga tidak diobral. Ha, dipayah bak tabloe jih, hana imeukat bak toko. Nah, harus tapeusan khusus, nah. Karena na barang-barang nyang hayeue-hayeue kadang-kadang hana imeukat bak keudè, payah tapeusan lé dan pura kheun online. Nyoe meunan cit, jadi para wali nyoe manusia-manusia luar biasa, manusia-manusia super yang merupakan pilihan Allah, yang Allah hana geuobral ureuëng nyan. Jadi, karena hana geuobral, hana geubi tanda pengenal khusus kepada hamba-hamba yang lain. Li'anna haqqa ta'ala aghyar ala auliyaih. Karena bahwa sungguh Allah Ta'ala itu lebih cemburu atas para walinya daripada bahwa menampakkan akan mereka itu kepada orang yang la ya'rifuhum, pada orang yang tidak mengenal akan mereka itu. Ha. Jadi, para wali nyoe beutôi-beutôi cemburu kepada aulia, gét that geujaga, karena lazim daripada cemburu gét tajaga. Geutanyoe cemburu keu ureuëng inong di sit. Nyoe cemburu keu ureuëng inong kan gét tajaga. Nyoe kon keuluwarga trok ka hana tajak teubiet. Nyoe jamé nam daturi pih ka tapeurkeunal cit istri. Kan biasa lé nyang di kota-kota kan. Hana tanyoe peudoman lam sinetron, lam filem. Taeu lam sinetron, lam filem, trok jamé beurtamu. Hei peurumoh, pakat duek na ruang tamu, beuturi bak jamé. Hai jamé meutaturi dan barô phon trok. Peue payah tapeurkeunal mantong rumoh. Ha, nyan berarti hana cemburu. Allah Ta'ala cemburu ateueh para wali, han geupeunampak, han geupeudeuh, han geupeulahé bak ureuëng laén, han geupeuturi. Ha, leubeh cemburu di atas para walinya daripada bahwa menampakkan akan mereka itu kepada orang yang tidak mengenal akan mereka itu wali. Maka karena Allah paling cemburu gét that geujaga para wali, beuteusom bék that dituri lé ureuëng, bék jeuet keu obral, falam yaj'al li ahadin dalilan alaihim. Tidak menjadi ianya Allah bagi seorang manusia pun akan tanda pengenal di atas mereka itu wali, kecuali min haitsud dalil alaih, dari sekira-kira menjadi petunjuk di atasnya Allah. Jadi, untuk mengenal wali hana, tapi untuk mengenal Allah melalui wali, nyan na. Teuntée ureuëng-ureuëng nyang bisa memahami mantong. Jadi, pengenal diri sebagai wali tidak ada, tapi wali adalah merupakan salah saboh tanda kekuasaan Allah. Walam yusil ilaihim, dan hana neupeutrok, neupeurtemukan lé Allah kepada mereka itu wali, illa man arada ayyuwasilahu ilaih, kecuali orang-orang yang direncana lé Allah bahwa neupeurtemukan akan orang tersebut kepadanya wali. Alasan li annahu yulbisuhum libasat talbis bainal anam. Karena bahwasungguhnya Allah telah memakaikan ilbas, yulbis, telah memakaikan akan mereka itu para wali akan pakaian kesamaran bainal anam, di kalangan manusia. Kesamaran nyang ka meulekat, lagée pakaian meulekat bak tuboh, meunan kheueh kesamaran kepada para wali meulekat that. Ha. Sehingga Allah ka neupeusôk. Ha, di gambaran jih seakan-akan lagée pakaian. Ka neupeusôk pakaian kesamaran. Makna jih peue? Allah neubi kesamaran kepada para wali, sehingga kesamaran nyan sesuatu yang identik atau melekat pada diri wali. Di nama ureuëng ka jeuet keu wali, nyan bak masyarakat biasa ka samar antara nyoe ngon kon. Sabab itu ureuëng nyang meunyoe berpedoman kepada amrun khariq lil adat, ureuëng nyang na sihé pih na amrun khariq kan? Ha, keunan hék teuh beda, peue nyoe wali ubé buet, peue kon. Ha. Jadi, karena ka geupaké pakaian talbis bainal anam, di kalangan manusia. Wa yudhiruhum, dan Allah menampakkan mereka itu bima yuhaqqiruhum, dengan sesuatu yang menjadi alasan dihinakan atau sesuatu yang yuhaqqiruhum, ipeuhina akan mereka itu bak pandangan baik ureuëng khusus maupun ureuëng umum. Jadi, nyang deuh bak tanyoe sesuatu nyang watée takalon biasa mantong. Takalon ureuëng nyan bajée compang-camping, takalon ureuëng nyan hana terurus, hana necis, kadang-kadang teuduek sampéng, hana mangat bée. Nyan mandum sesuatu nyang lam pandangan manusia, ureuëng nyan hina, sehingga hana dijadikan nyan ureuëng pilihan, hana dijadikan nyan sebagai ureuëng nyang diikuti lé ureuëng ramé. Sehingga gobnyan teurasing sidroe geuh. Hana soe pakat jak bak khauri, hana soe jak peucicak aneuk miet, hana soe jak peusijuek keudè. Ha, di ibadat gobnyan peunoh seuhari-hari sampai malam 24 jam peunoh keupada Allah. Dia sibuk ngon keugiatan beurbagai macam tu. Seumeubeuet luwa, seumeubeuet bak dayah, pidato, ceuramah keunoe, ceuramah keudeh, isi seminar, hana sie lom nyang sibuk ngon undangan. Jadi, habéh teusita watée bak peuturot hajat manusia. Jadi, ureuëng nyoe hana, karena hana soe turi. Hana soe turi, Allah geupeunampak bak pandangan manusia, gobnyan ureuëng nyang hina. Takalon lé gob beu-oi. Ha. Jadi, pat beda ngon ureuëng pungo nyang kiam hana talbis bunoe. Teuta eu meunan, ureuëng pungo pih meunan. Na waliullah nyang kadang ôk hana teurawat, kumis kadang-kadang ka itamong lam babah, igoe kuneng hantom geusikat, bajée compang-camping, kalang peunoh bak badan. Ureuëng pungo pih lagée nyan. Nyang kiam maksud Allah geupakée pakaian talbis, sehingga hana turi lé tanyoe. Ha, padahai nyan wali, teuta eu sang ureuëng pungo. Sabab di gampông nyoe pih na ureuëng pungo meunan-meunan hana manoe-manoe ka sithon. Ha, teuta eu wali pih lagée nyan, ha. Nyang kiam makna geutalbis lé Allah. Kiban? Masyarakat kan tamong Islam ngon keuramat Habib Abdurrahman. Sedangkan dari haba Habib, para wali Allah hana geupeuleueh keuramat, karena nyan ibarat aurat. Nyoe lah habéh. Lah deh teuna geubagi lom wali. Na nyang geupeumasyhur lé Allah, na nyang watée phon masyhur dudoe geusom, na nyang phon geusom dudoe masyhur, na nyang hana geupeuturi meusapat pih keucuali bak malaikat hafazah. Jadi le-le wali, ti teumasok nyang trok dari Aceh jak u India, geujak ngon sajadah keudeh u India, nyan berarti teumasok wali nyang geupeumasyhur lé Allah. Dan untuk geupeutamong ureuëng keupada Islam payah beuna keusaktian nyan, man han item ureuëng han item tamong. Maka jih geubi mukjizat bak para nabi. Meunyoe bak nyang kon nabi kheun karamah. Maka jih lagée Wali Songo ataupun ulama-ulama awai nyang mé Islam u Nusantara, mandum na keuramat, na keusaktian. Memang karena peureulée watée nyan untuk membuat panutan masyarakat. Ma masyarakat nyang teuikot hana keusaktian. Nyang keu nyan nyang geupeugah lé Abu Panton terakhir, yoh gohlom stroke terakhir, ha. Geutanyoe tawarisi ilmu dari gurée-gurée, hana tawarisi keusaktian. Takalon ulama-ulama jameun mandum na keusaktian. Maka jih inoe teuntang lé ureuëng saleb buta, teuntang lé Wahabi, ya teuh. Karena hana keusaktian. Ureuëng awai na keusaktian. Na keusaktian ureuëng jameun. Tapi hana tawarisi iéleumé tok. Jadi ka padum goe generasi turun-temurun, mandum iéleumé tok tawarisi dari gurée, sampai uroe nyoe bak geutanyoe, hana tawarisi keusaktian. Kesaktian nyan bisa jadi melalui amalan-amalan khusus. Hana meusti gak meurunoe kungfu. Ha, sebab para wali hana gak meurunoe kungfu, tapi karena na amalan wirid-wirid, na nyang tukang jaga gobnyan. Ha, hana gak meurunoe kungfu. Nyan lagée Habib nyan nyang jak u India ngon sajadah. Watée jok lé Aladin ngon kon. Sajadah droe, sajadah ibadat droe, geuleueng jok di laôt, ngon nyan geujak. Ngon kon Aladin jok. Tanyong bak filem Aladin na taeu tanyan. Ha, jadi jih kon makna jih, nyoe teungoh geupeugah, jih simeunang kitab, teungoh geupeugah, miseue lagée tabeuet Ihya na, tabeuet Ihya meusti teungoh geucula donya, nyan geucula ju habéh-habésan. Ha, itu bak ujong, ka na ceulah nyang jeuet. Jih kitab simeunang. Teungoh geucula, geucula jih lé, enteuk ka na nyang jeuet, enteuk ka bedakan, toh nyang donya mazmum, toh nyang donya mamduh, nyang terpuji. Ha, nyoe lagée nyan cit, teungoh geuneuk peugah ilée, geutôb lé habéh, enteuk buka dek peuluang bacut, rupa jih ka na nyang bisa taturi. Cit meunan nyoe maka jih, hana tabeuet siteungoh-siteungoh. Ya, beuet keulaju lé, enteuk meurumpok keudroe nyan. Ka, ya. Falam yakun li ahadin dalilun alaihim aw wusul bisababin ilaihi. Maka tidak ada bagi seorang pun tanda pengenal atau mereka itu ataupun sampai dengan sebab kepada mereka itu. Maka kiban jih taturi, ka geuturi lé Allah. Taturi dengan cara melalui asbab nyan ya hana mungkin. Ha, dalil secara alamiah nyan nyang hana geuteuntukan, hana geupeujeuet lé Allah Taala. Tapi meunyoe ka geubi usul tanyoe kepada para wali, ya memang na cara Allah. Allah kan punya 1000 cara. Ha, untuk keuneuk peuturi tanyoe ngon wali. Qala fi Lataifil Minan, kheun Ibnu Athaillah lam kitab Lataiful Minan, "Fa auliyaullah ahlu kahfil iwa." Ha, kata-kata kiasan cit, walaupun hana geuduek lam guha. Maka para wali Allah itu penghuni gua al-iwa, gua tempat tinggal, iwa, awa ya'wi. Ya'wo, awa ya'wo. Ya'wo, ya'wo pulang ni, pulang tempat tinggal nyang iwa ni. Penduduk, ahlu kahfin, penduduk guha, penghuni guha, al-iwa sebagai tempat tinggal. Wa qalilun ma ya'rifuhum, maka sedikit orang yang mengenal mereka itu para wali. Qala, berkata lom Ibnu Athaillah, "Wa qad sami'tuhu," dan sungguh lôn deungoe akannya. Akannya berkata, soe nya berkata, yakni kehendaki lé Ibnu Athaillah akan gurunya. Soe guru Ibnu Athaillah? Abul Abbas Al-Mursi. Semoga ridha lé Allah padanya Abul Abbas Al-Mursi. Peue ma geupeugah lé Abul Abbas, "Ma'rifatul wali as'ab min ma'rifatillah." Mengenal para wali lebih sulit daripada mengenal Allah. Fa innallaha ma'rufun bi kamalih, karena Allah dikenalkan dengan sifat kesempurnaan, wa jamalih, sifat keelokan, wa hatta wa mata, sampai pajan. Ha. Wa hatta, sampai, wa mata, pajan. Sampai kapan? Hayeue cit lam bahasa Arab na, wa hatta wa mata. Sampai kapan ta'rifu makhluqan mislaka? Sampai kapan kamu bisa mengenal seorang manusia yang sama sepertimu? Dia makan seperti kamu makan, dia minum seperti kamu minum. Ya Allah hana, Allah munazzahun, bersih pada segala sifat-sifat yang na bak manusia atau sifat-sifat baharu. Laisa kamitslihi syai'un. Jadi Allah bisa taturi melalui sifat-sifat kamal, sifat-sifat jamal. Tapi para hamba Allah yang pilihan seperti para wali, sama lagèe tanyoe cit, na makan minum, na kawin, nyan na tidur, dumpeue na. Jadi, meunyoe ureueng nyang sama lagèe tanyoe, sulit untuk taturi. Pulom meunyoe sikap ureueng nyan teuta biasa-biasa mantong, hana nyang luar biasa. Maka inoe geupertanyakan, wa hatta wa mata, sampai dan kapan? Ha, sampai, hatta sampai, mata kapan? Sampai pajan nyang sace. Sampai pajan bisa taturi ureueng nyang sama lagèe droe teuh. Na makan, na minum, na tidur, na berak, dumpeue na. Wa qala fihi, dan berkata lom Ibnu Athaillah lam kitab Lataiful Minan, "Idza aradallah ay yu'arrifaka biwaliyin min auliyaih, tawa anka wujuda basyariyatih, wa asyhadaka wujuda khususiyatih." Apabila Allah berkehendak, ay yu'arrifaka, bah geutakrif, geuperkenal akan engkau dengan satu wali daripada aulia-aulianya Allah. Tawa, niscaya Allah akan menutup, tawa nyang makna lipat, tuwiya di. Tuwiya musyabbah bih, ya, lam kitab Puan Bayan. Makna tawa anka, geulipat atau geututup lé Allah daripada kamu akan wujud kemanusiaannya wali. Wa asyhadaka, dan geunampakkan akan kamu akan wujud keistimewaannya wali. Ha, jadi meunyoe tanyoe ka teumasok ureueng nyang geuiradah lé Allah untuk geuneuk peuturi ngon sidroe wali, nyan Allah akan geunampakkan khususiat-khususiat nyang na bak wali, lagèe contoh karamah, dan akan geututupi wujud basyariah. Ha, makanya lam buku Abuya Muhib, ha, geutuléh, nyoe kana peurokheun ureueng-ureueng nyang memiliki khususiat, miseu lagèe karamah, nyan lé geutanyoe tahusnudzan, berarti nyan salah sidroe waliullah. Kecuali meunyoe buet gobnyan sehari-hari buet nyang menentang agama, buet pasék, ajak ureueng keupada buet nyang hana gèt, nyan walau na ata-ata nyang khususiat lagèe nyan, bisa jadi nyan sihir atau istidraj. Tapi meunyoe taeu gobnyan seucara lahé hana menentang ngon syariat, na khususiat-khususiat nyang Allah bri bak gobnyan, nyan bisa jadi nyan para wali. Ha, kainoe ureueng nyang ka geuneuk peuturi lé Allah, jadi wujud kemanusiaan bak gobnyan, bak wali nyan hana that deuh lé, nyang leubeh deuh bak tanyoe adalah khususiat, deuh keistimewaan-keistimewaan. Wa qala sahibu kitabi Anwaril Qulub, lillahi subhanahu ibadun dhanna bihim alal ammah wa azharahum lil khassah. Kheun sahib kitab Anwarul Qulub, bagi Allah, Maha Sucinya Allah itu ada beberapa hamba dhanna. Dhanna nyan nyang makna droe kriet, han geubi keu gob. Nyan makna dhanna. Inoe makna jih simpan di, simpan atau geusembunyikan. Kon dhanna makna duga, jih ngon dha, nyoe ngon dhad. Ha. Bagi Allah itu ada beberapa orang hamba yang Allah neumeukriet atau neusom dengan mereka itu hamba daripada khalayak ramai dan menampakkan hamba tersebut bagi orang-orang tertentu. Maka tidak akan mengenal akannya hamba tersebut illa syaklu mislihim, kecuali yang serupa misil mereka itu. Syaklun, mislun, wa nadhiru, makna semisil, nadhir, sebanding. Jadi ureuëng-ureuëng nyang sebanding leubeh keudroe berarti. Jadi na hamba Allah nyang Allah neumeukriet, han neujok, han neupeuleumah atau neusom kepada ureuëng ramé, tapi neupeunampak keu ureuëng tertentu. Maka tidak mengenal akan mereka itu wali kecuali yang serupa misil mereka itu. Au muhib lahum, atau ureuëng nyang cinta bagi mereka itu. Ha, maka jih nyang keu makna nyang lôn peugah bunoe, tasdiqu bi asraril wilayah awwalul ma'rifah. Pertama, untuk kunci pertama untuk mengenal para wali, harus yakini dulu bahwa ada asrarul wilayah. Rahasia-rahasia kewalian yang Allah berikan kepada orang-orang tertentu, na ata nyan, bék tapeunafi. Nyoe phon kon ka tapeunafi ka keuh? Hanjan meuturi berarti. Maka inoe peugah, "La ya'rifuhum illa syaklu mislihim au muhib lahum." Walillahi ta'ala ibadun dhanna bihim anil khassa wal ammah. Bagi Allah itu ada beberapa hamba yang Allah neumeukriet atau neusom dengan mereka itu hamba daripada ureuëng tertentu dan ureuëng umum. Keu ureuëng khasah pih hana geubi peungenalan, keu ureuëng awam pih hana geubi peungenalan. Nyoe bunoe nyang phon, keu ureuëng awam hana, keu ureuëng khusos na. Nyoe meusidroe tan, ureuëng awam hana, ureuëng khusos hana. Tiga droe sagai na turi. Wa ibadun azharahum lil khassah wal ammah. Dan na cit bagi Allah hamba-hamba nyang geupeumuncul, geupeunampak mereka itu bagi ureuëng tertentu dan bagi awam. Di na waliullah nyang dituri lé ureuëng khusos dan dituri lé ureuëng awam. Nyang lam bahasa Aceh, ithée lé kafé. Ha. Nyang ka kheun ithée lé kafé, nyang hana ureuëng nyang hana teupeue. Ha. Walillahi ta'ala ibadun yudhhiruhum fil bidayah wa yasturuhum fin nihayah. Dan bagi Allah ada juga hamba-hamba yang Allah nampakkan mereka itu pada permulaan dan Allah sembunyikan pada akhir. Maka keunan jameun tadeungoe ka gadôh na meuholi. Bisa jadi ka telepon kan terkenal waliullah. Dudoe ka gadôh gaib, hana woe lé. Sampai hana teudupat pat jirat pih, hana teudupat pat kubu. Ha, nyan bisa jadi masuk lam kategori nyoe. Watée phon geupeuturi bak ureuëng, muncul, dudoe ka geusom. Hana meuholi. Walillah ibadun yudhhiruhum fin nihayah wa yasturuhum fil bidayah. Dan bagi Allah juga ada beberapa orang hamba yang Allah nampakkan pada akhir, Allah sembunyikan pada awal. Udah teupeue gobnyan wali, dia kadang meninggai ke. Udah teupeue gobnyan wali, hana treb na padum buleuen ka meninggai. Jadi, hana rumpok peusibok lé manusia. Meunyoe awai that teupeue wali kan ka habéh teusita watée dia meuthon-thon. Jadi macam model. Jadi na nyang geupeuturi bak phon geusom bak seuneulheueh, na nyang geusom bak phon geupeuturi bak seuneulheueh. Ha. Walillah ibadun la yudhhiru haqiqata ma bainahu wa bainahum illal hafaza, illal lil hafaza. Nyang lam kitab cetakan Mesir, illa, kalla. Illa li hafazah mimma siwahu, kon man, kon faman siwahum, mimma siwahu. Nyang meunyoe lagée nyan meutuléh, meunoe dua makna. Hamba yang hana Allah nampakkan akan hakikat barang antaranya hamba dan di antara mereka itu manusia, kecuali bagi hafazah. Pane hafazah nyan mimma siwahu, nibak barang selainnya Allah. Ha, jadi nyang na geupeudeuh lé Allah hakikat wali nyan keu malaikat hafazah sagai. Nyang laén hana, keu manusia laén meusidroe hana deuh. Na nyang trok bak malaikat hafazah hana geupeudeuh. Ha. Jadi le-le macam wali. Nyang biasa geukheun wali muqarrabun. Jadi ureuëng muqarrabun nyoe nyang keu ureuëng nyang geupeuturi lé Allah cuman bak malaikat hafazah. Mimma siwahu, daripada barang yang selainnya Allah. Hatta yalqaunahu, sehingga menemui oleh mereka itu hafazah akannya, wali tersebut, bima auda'ahum. Bukan malaikat hafazah, droe ju. Sehingga menemui oleh mereka itu para wali akannya Allah dengan barang-barang yang Allah titipkan akan mereka itu nibaknya Allah dalam hati mereka. Soe man mereka nyan, wa hum syuhadaul malakut al-a'la wa safihul aiman minal arasy. Geularan keupada wali nyang Allah hana geunampakkan hakikat ureuëng nyan keupada seurang manusia pun keucuali keupada malaikat hafazah. Geularan ureuëng nyan adalah syuhadaul malakut. Syuhadaul malakut, orang yang menyaksikan alam malakut. Syuhada kan syahid. Sabab na geutuléh bak laén geuboh nan syuhada, li'annahum yasyhadun malakut. Karena ureuëng nyan geusaksikan alam malakut. Alam malakut, alam yang tidak bisa diperdapat dengan hawas, nyan kheun malakut. Na alam mulki, alam malakut, alam jabarut, nyan lah istilah sufi. Meunyoe di luwa istilah sufi, dua boh kan, alam mulki, alam malakut. Jadi kalangan sufi na lhée boh istilah, alam mulki, alam malakut, alam jabarut. Meunyoe alam mulki, nyan berarti yudrak bil hissi wal waham. Meunyoe bisa diperdapatkan dengan perasaan, dengan indra, nyan kheun alam mulki. Meunyoe malakut, yudrak bil ilmi wal faham. Perdapatkan dengan ilmu. Lagée arah. Hana takalon arah, tapi tateupeue, tayakini. Karena berdasarkan dalil-dalil, kursi Allah. Nyan alam-alam nyang na di alam galaksi nyang hana deuh ngon panca indra, nyan mandum tamong lam alam malakut, termasuk para malaikat nyan alam malakut. Na alam jabarut. Alam jabarut ma yudraku bil basirah wal ma'rifah, sesuatu yang diperdapatkan dengan mata hati dan dengan makrifah. Ini lhée boh istilah. Mulki, malakut, jabarut. Nyoe jabarut nyan yudraku bil basirah wal ma'rifah. Meunyoe malakut yudraku bil ilmi wal fahmi. Meunyoe mulki yudraku bil hissi wal wahmi. Jadi, karena para aulia yang terakhir bunoe, ureuëng nyan ureuëng nyang deuh kalon alam malakut, maka geukheun syuhadaul malakut a'la. Orang-orang yang menyaksikan alam malakut yang paling tinggi. Wa safihul aiman minal arsy. Safih nyan, safaha le makna, termasuk mak jaroe pih na makna safaha. Tapi as-safih bermakna al-janib, sisi. Safih aiman, orang yang berada di sisi sebelah kanan daripada arasy. Ha, berarti para wali yang terakhir saat nyoe, posisi gobnyan berada di sebelah kanan arasy. Ha, di gobnyan menyaksikan alam malakut yang paling ateueh, dan gobnyan berada di sisi kanan arasy, maka geukheun ureuëng nyan syuhadaul malakut dan safihul aiman. Alladzi yatawallallah qabda arwahihim biyadih. Para wali yang terakhir tersebutlah wali yang geuurus oleh Allah akan pencabutan nyawa mereka itu biyadih, dengan tangannya Allah. Nyang geu ureuëng nyang watée geucabut roh langsung droe bak Allah, hana geuyue bak malaikat maut. Fatatibu ajsaduhum bihi, maka bersihlah jasad mereka itu bihi, dengan sebabnya geuurus lé Allah, fala ya'du 'alaiha sara, maka tidak melampaui di atasnya jasad oleh tanah. Jadi, karena ureuëng nyan mungkin ka gaéb, ka geupeuék keudeh u ateueh, sehingga hana, karena hana muho watée meuninggai, berarti hana umpat kuburan. Nyan makna hana ilampaui lé tanoh. Tanyoe kan talok tanoh mandum. Na geuseubée lam tanoh jasad tanyoe. Tapi jasad para wali nyoe hana geuculok lam tanoh, nyan makna hana ilampaui lé tanoh. Hatta yub'atsu biha, sehingga dibangkitkan akan mereka itu para wali tersebut. Biha, dengan jasad bunoe, musyrikah, hal keadaan jasad nyan bersinar, binuril baqa, dengan cahaya baqa yang dijadikan cahaya baqa pada mereka itu dengan baqa selama-lama, ma'al baqil ahad, beserta Allah yang memiliki sifat kekal, al-ahad lagi tunggal, azza wa jal. Nyan watée meunan na meupikiran lam até neuh ka hayeue wali ngon Nabi. Ha, teutap hayeue Nabi. Imam nyang geupeugah ibarat lam kitab, hati Nabi bagaikan laut, hati wali hana bagaikan laut. Maka wali nyoe meunyoe hana geuangkat lé Allah, hana geupeufana lé Allah, ureuëng nyan masyghul até, han bisa fokus keu Allah 100%. Nabi hana payah geupeufana. Nabi pertama lé karena geupeurintah lé Allah untuk tabligh, ha mungkin fana. Meunyoe Nabi fana, kiban cara geutabligh? Ya kan? Kiban cara geuneuk ajarkan kiban cara makan minum, kiban cara berpakaian menurut agama, kiban cara bersuci, kiban cara sembahyang, kiban cara melakukan amal ibadah umrah dan haji dan sebagainya. Ha, nyan meunyoe Nabi fana, ka geufana sabe-sabe. Teujak ureuëng, "Ya Rasulullah, na Rasulullah nyoe, na Allah tu." Ya kan? Ijak lé ureuëng laén nyang meuhadab, "Nyoe kiban nyoe ya Nabi, kiban nyoe ya Rasulullah." Ha, hana Rasulullah nyoe. Hana Allah. Taék teuma lagée nyan. Jadi, bék na teuseureh lam até ka hayeue wali ngon Nabi. Jadi, hati Nabi bagaikan laut. Jadi, memang bagaikan laut, lam laut nyan dumpeue jeuet na, ingkeut na, dumpeue-dumpeue na lam laut. Peue nyang tapasoe lam laut, teutap han peunoh laut nyan. Karena luwah that. Nyang até wali hana seuluwah lagée até Nabi. Maka wali nyoe meunyoe hana geukunci lé Allah, teupeungaroh. Teupeungaroh. Meunyoe Nabi han, karena Nabi wajéb maksum. Ha, inan beda. Nyoe para wali mahfud, ureuëng geupeulihara lé Allah, kon wajéb maksum. Hana wajéb ismah. Hana wajéb secara akal untuk ismah para wali. Tapi meunyoe Nabi secara akal wajéb geuismah. Ha, inan beda. Sabab jih meunoe, karena tanyoe watée sering that geupeugah keulebihan amal-amal sunat. Na sigoe teuingat lam até teuh sang-sang meunyoe amal wajéb hana lagée nyan. Nyan bék na meuteuseureh lagée nyan. Karena bila raya usul dipeugah beda ganjaran amal wajéb ngon sunat 70. Saboh amal wajéb sama lagée 70 amal sunat. Tapi karena jareueng geupeugah lam kitab, dan jareueng geupeugah lé mubalek-mubalek, sehingga na peumahaman seubahagian ureuëng ladôm ka hayeue buet sunat sang-sang ngon buet wajéb. Ha, meunyoe buet wajéb hana payah promosi lé, cit ka ata han jeuet han. Ata sunat karena jawat tarak jeuet tinggai, maka peureulée beuleu promosi. Nyata wajéb peue promosi man. Ada nyang diiklan bak TV kon ata nyang lé ureuëng teukeudi hai pakek han jeuet keurusak. Ya kan? Nyang laén peue iklan man. Payah na iklan eungkot bak TV, ureuëng cit pajoh eungkot. Payah na iklan breueh. Kecuali meunyoe na nyang iklan breueh, kon breueh meunan jadi iklan. Iklan produser jih. Karena breueh nyan lé tukang produk. Nyang hakikat breueh peue payah iklan. Hana payah promosi hakikat breueh. Karena ureuëng mandum mencari. Meunan cit amal nyang wajéb, amal nyang wajéb karena nyan memang sesuatu nyang han jeuet han, ureuëng mandum lakukan, hana payah promosi lé. Nyang payah promosi pakon, peue atra nyang payah promosi. Nyang payah promosi ata nyang jeuet tinggai, hana tapeubuet, hana peue-peue. Ulôn lagée model tanyoe dayah, tanyoe dayah tawét-wét surah sehingga meunyoe hana jamaah nyan geuanggap amai iéleumé. Na keujadian teuh na gang nyoe jameun. Tanyoe Teungku Yakub seksi jamaah. Jadi ka bang buka lam kama nyan, seperti dewan guru di dalam uman hana jamaah lagoe Teungku Yakub. Kiban nyoe hana amai iéleumé, nyoe teungoh amai iéleumé cit. Jadi hana seumayang jamaah amai iéleumé. Peue makna amai iéleumé? Karena teutabeuet lam usul fiqh, makna sunat jawat tarak jeuet tinggai. Jadi teuamai iéleumé jeuet tinggai nyan keu bék tapeubuet. Sabab bék tapeubuet enteuk hana kheun lé jeuet tinggai. Meunan makna amai iéleumé. Maka jih meunyoe buet sunat payah beuleu promosi. Nyoe lagée nyan cit, nyoe kon deungon promosi wali. Jadi bék sang-sang na anggapan ka hayeue wali ngon nabi. Jadi bék na anggapan lagée nyan. Teutap hayeue na nabi, wali nyoe di bawah tingkatan nabi. Jadi jawabannya nyang keu hati nabi bagaikan laut. Jadi dumpeue laôt inan. Jadi gobnyan ngon Allah hana putôh komunikasi, ngon manusia juga bisa berinteraksi. Nyoe wali han jeuet. Nyoe wali meunyoe ka gadoh ngon manusia, han boh keu lé keu Allah. Ha, maka geupeusé ureuëng nyan lé Allah. Peusé di lam gunong, geupeusé, geupeuturi, geupeunampak bak manusia, ureuëng nyan hi, ureuëng hina, hana soe beutôi. Nyoe nabi hana. Nabi karena ureuëng maksum geujaga lé Allah. Ka meunan lé gambaran jih. Di perbandingan sama lagée amaliah sunat ngon amaliah fardu bunoe. Nyang sunat kut jai promosi tu. Nyang fardu jareueng. Sebab hana payah promosi lé. Sika pasti. Lagée geujaweueb bab nikah nah, pakon nikah nyoe hana geubi, pakon nikah deh, meunyoe diri nikah kan perbuatan mubah jih. Kecuali memang untuk tapeuleueh umat Nabi ittiba dengan sunnah Nabi, nyan baru meurumpok pahala sunat. Meunyoe hana, perbuatan mubah biasa jih. Ha, di geujaweueb inan pakon hana asal hukum nikah kon sunat atau kon wajib. Karena hana payah geupeusunat wajib lé, sabab ureuëng mandum peubuet. Ha, nikah kan saboh perkara yang memang diidam-idamkan lé manusia. Jadi hana payah lé geubi hukum lé agama. Jadi hukum sunat bak nikah meunyoe na tujuan niat tanyoe untuk ittiba sunnah. Meunyoe hana tujuan untuk ittiba sunnah, hana meurumpok cit pahala sunat. Meunyoe lagée buet laén, lagée puasa Senin Kamis nyan payah geubi motivasi atau geubi, payah geupromosi lé ma ureuëng han peubuet. Ha, meunan kira-kira gambaran jih. Di Nabi nyoe ka geupeurintah tanyoe wajéb ikot kan? Ha, di ada hana payah that geupromosi lé keu Nabi. Memang kana peurintah wajéb taikot kiban nyang geusampaikan Nabi. Kecuali meunyoe ata nyang sampai nyan peukara sunat. Kiban? Kiban sigoe teuk. Kon makna jih hana cemburu Allah keu Nabi. Karena geuteupeue, wali nyoe meunyoe teulalu diobral, membuat hana lé até gobnyan fokus keu Allah, takot berpaling istilah jih, maka Allah cemburu, geusom. Nyan lagée tanyoe meusti ka yakin teuh ureuëng inong seutia, ka hana yo teuh. Ma meunyoe hana yakin mantong ragu-ragu teuh. Atau bak mata jih mantong gét ureuëng laén ngon tanyoe, ka yo teuh. Nyoe ka yakin 100% seutia keu tanyoe, peue yo teuh. Dak tatinggai, dak sulok keudroe sibuleuen dak keubah gampông, yakin teuh han, ya éh ngon ureuëng agam laén. Ha, nyan meunan kira-kira gambaran. Laén hana tapeugah. Nyan paling dekat. Pakon keu wali leubeh brat cemburu, kon makna keu Nabi hana cemburu. Nabi memang ureuëng ka geuismah lé Allah. Pasti han berpaling ngon Nabi. Dan hana lam sejarah Nabi durhaka ngon Allah. Pi aulia na lagée Syekh Barsisa, Syekh Bal'am. Nabi pat na meurumpok lam sejarah nyang durhaka ngon Allah ka hana. Ha, jadi meunyoe aulia na, karena aulia nyoe mantong na potensi untuk berpaling. Lagée ibarat bunoe tanyoe na sidroe ureuëng inong, tasadari droe teuh meuseu kureueng tampan atau kureueng dari segi materi, pasti ureuëng inong geutanyoe nyan akan terpengaruh meunyoe na peureukeuen hubungan atau komunikasi ngon ureuëng laén. Tapi meunyoe ureuëng inong nyan ka tayakin 100% seutia geutanyoe, jadi tanyoe hana peureukeuen, hana susah adak tatinggal siat tajak u laén dan jak sulok takubah tajak gampông ngon ureuëng syik, hana susah. Tapi meunyoe ureuëng inong nyan watée tameukawen ata tareubot bak jaroe gob, neujak jak sulok. Pane teujeuet, tinggai nyoe seulama hana droe gampông, ai komunikasi lom ngon cewek awai sa. Mam si meukawen lom deungon murid, ngon santri, man tinggai nyoe santri gatai amai taklim-taklim inong droe ku. Hana bupu adak takubah meusibuleuen dak sulok. Jadi tergantung nyang itanyoe étnan nyang barô item nyan. Palai item phom lom ban. Ka jih payah peugah contoh, contoh nyan tapi-tapi. Nyang peugah tu mangan nyan deungon gom phom tu. Jadi meusiban dan meukawen, inong tanyoe ata tareubot bak jaroe gob nyang paké lé untuk meukawen masa. Sehingga payah peureukeuen lam puasa payah peugah nikah. Igoe lam puasa itu nafsu tu hana payah obral nafsu dalam puasa. Nyan ka hana jeuet kubah lam gaho kan? Hana jeuet. Tapi meunyoe inong nyang seutia, geuteujeuet. Meusti kon makna jih takubah lam gaho, tasia-siakan. Maksud jih taneuk tinggai siat tajak ho na nyang peureulée, hana ragu até teuh. Tapi nyoe ureuëng inong ata nyang geupeukawen lé yah, ai, taleuh tawoe ka padum malam ipeugah yah lôn nyang galak keudroe nyan, ai, ngon nyan deh. Ilôn hana galak aku. Nyan tajeuet kubah lam gaho, pane tajeuet. Meuna tanyoe mantong bèe-bèe neuk plueng. Tajak tanyoe meulhèe uroe. Ka tu'oh SMS hana meuho lé, among hilang. Apa ya baso lam daftar pencarian orang. Oh, kan. Nyan ju keubandingan jih. Jadi kan makna jih Allah berarti hana galak keu nabi lagèe galak keu wali kan meunan. Oh. Kiban? Rasulullah cit hana geutarek nyawöng Rafiqul A'la awai deh. Watèe trok malaikat kan geubi pilihan Rafiqul A'la wah. Ti untuk langsung keudeh deungon dekat Allah. Cuman jasad gobnyan neukubah inan di Madinah. Meunyoe lagèe muphom inoe lagèe wali trok bak jasad na nyang hana lam tanoh. Nyan meunyoe para nabi bisa jadi bunoe karena untuk syariat. Sabab enteuk bisa jadi teuh meuninggai ureuëng Islam, takot ikheun teuk, takot meunan beurah lagée bak teumpat laén. Takot ikheun meunoe nyang karena geutanyoe umat geupeugah meunan. Nyang meunyoe droe keu meunan teuk. Jadi, hanjeuet tapeusama, sabab nabi nyoe na geutugaskan meurisalah. Rasul na geutugaskan meurisalah atau na geutugaskan tabligh. Maka jasad nabi lagée nabi geutanyoe na jasad di Madinah. Nyoe lagée inoe muphom wali nyoe na nyang meujasad hana lam tanoh pih. Jasad nyan hana meuteumpat pih ka geumé lé Allah nyoe. Ka geumé lé Allah bukan geupeuék watée, meulahé inoe ka geupeuék watée deh kan. Nyang geubri buet hana ada teuoh that jih. Nyoe kon bagian tasdek deungon peue nyang ka geupeugah. Ka geupeugah lagée nyoe keu taslim mantong. Nyang namun itikeuet tanyoe teutap leubeh nabi ngon para wali. Teuntée saja Allah na hikmat droe maka jih peugah lagée nyoe. Enteuk blah deh ata lôn peugah tanyoe, blah rot deh lam kalam hikmat saboh teuk, na penjelasan bahwa meunyoe geupeudeuh rahasia-rahasia gaib keupada hamba Allah nyang gohlom memiliki sifeuet rahmat, kasih sayang keu hamba, nyan jeuet keu fitnah. Enteuk na cerita Nabi Ibrahim penyebab geuyue sie aneuk gara-gara watée geupeudeuh ureuëng maksiet geumeudoa beubinasa sabe. Dudoe geuyue teubeuh dosa lé Allah, teubeuh dosa ka abéh meuninggai gob dum. Lôn na sifeuet rahmat kheun Allah. Pakon droe keuh teuka ureuëng maksiet langsong geulakée banco. Ilôn hana gohlom peumeu'ah. Jadi geuyue sie kurban pun, geuyue sie unta, lam geuyue sie leumo, geuyue sie kaméng sehingga hana harta lé Nabi Ibrahim ka abéh geusie untuk teubeuh dosa, geuyue sie aneuk terakhir. Aneuk geuyue sie. Ha, inan menunjukkan bahwa berarti geubi asrar nyoe, meunyoe teukeudi hana droe geuh gohlom bisa mampu untuk geukontrol diri, ha, ék nyan jeuet keu bala. Jadi, watée geubi karamat nyan kon gét mandum, kadang-kadang jeuet keu bala. Tanyoe meunyoe geubi bak tanyoe kasyaf, deuh takalon ureuëng laén dum até hana gét, deuh takalon peurangui ureuëng laén, nyan pasti akan ibeudôh peunyakét ujub. Karena geutanyoe gohlom mampu mengontrol diri. Maka hana geubi, hana geubi ata nyan. Makanya tabaca aju ilée, enteuk jelas pakon sifeuet kasyaf atau wali nyoe hana geubi secara gampang. Alian pakon keuramat para wali atau rahasia nyang na lam até wali hana geupeudeuh bak geutanyoe, nyan na hikmat jih sintu keu. Ka wa qala Abu Yazid, kheun Abu Yazid Al-Bistami radhiyallahu an, "Auliyaullah arais, wa la yural arais, wa la yaral arais illa man kana mahraman lahum." Kheun Abu Yazid radhiyallahu an, bermula para waliullah itu pengantin, pengantin wanita. Wa la yara, dan tidak akan melihat pengantin wanita kecuali orang-orang yang ada ianya orang itu mahram bagi mereka itu. Yang namanya pengantin, kali geupeunikah keu sidroe ureuëng agam, nyan kan, hanjeuet lé barang gasoe jak kalon ka hak gob saja. Kecuali mahram, aduen ni, apai, adoe, nyan sagai nyang jeuet kalon pengantin nyan. Soe ma aduen apai nyan keuh, tapi keudroe-droe geuh. Ha, tapi keudroe-droe geuh wali. Wa amma ghairuhum, adapun yang selain mereka itu mahram, fala, maka tidak boleh. Wa hum mukaddarun indahu. Mereka itu para wali itu al-masunun, makna mukaddarun, ditutupkan, dipeliharakan. Dalam bahasa Indonesia dipingit. Wanita pingitan, wanita pingitan kan wanita geujaga rumoh, wanita meujak taho kan, gadis pingitan. Mukaddarun indahu, makna jih mukaddarun ditutupkan, dipeliharakan di sisinya Allah. Fi hijalil unsi. Hijalul unsi, hijal jamak dari hajlah. Hajlah satrun yudrabu lil urus. Tirai atau tutupan yang dijadikan bagi pengantin. Atau na makna hajlah baitun yuzayyan laha, rumah yang dihiasi untuk pengantin wanita. Kama nyang ka geuhiasi geupeutamong peungantin lam kama nyan, nyan kheun hajlah. Atau ruangan nyang ka geutôb ngon gorden, geutôb ngon tirai, hana deuh lé, nyan kheun hajlah. Jamak jih hijal. Mereka itu para wali ditutupkan di sisi Allah, dipeliharakan di sisi Allah dalam tirai-tirai unsi, tirai-tirai kesenangan bersama Allah atau tirai-tirai kebahagiaan bersama Allah. La yarahum ahadun fid dunya wala fil akhirah. Tidak akan melihat mereka itu para wali di seorang pun dalam dunia dan tidak juga di akhirat, kecuali ureuëng-ureuëng nyang ka geuiradah lé Allah untuk peudeuh. Wa qala Abu Ali Al-Jarjani, kheun Abu Ali Al-Jarjani radhiyallahu an, "Al-wali huwa al-fani fi halihi al-baqi fi musyahadatil haqqi, tawallallahu subhanahu wa ta'ala siyasatahu wa tawalat alaihi anwarut tawali." Bermula makna wali, kiban nyang kheun wali, al-fani lé phon, ureuëng nyang ka fana. Ureuëng nyang ka fana dalam hal gobnyan. Yaitu hamba-hamba Allah nyang ka fana dalam hal, hamba-hamba Allah nyang saleh, nyang hana lé menonjolkan dirinya, bahkan keadaannya tidak menjadi perhatian pokoknya. Keadaannya sendiri, orang itu tidak lagi menjadi perhatian pokok. Sebab mereka telah sampai pada nilai yang tinggi, yang disebut dengan istilah makam tajrid. Para aulia nyoe ureuëng-ureuëng nyang ka trok makam tajrid, keu lheueh makam asbab. Makam na dua, na makam asbab, na makam tajrid. Jadi hana keterikatan lé dengan segala sebab. Jadi ureuëng wali nyoe adalah ureuëng nyang ka fana dalam hal gobnyan, al-baqi fi musyahadatil haq. Lagi gobnyan selalu kekal dalam memandang Allah yang Maha Benar. Tawallallah subhanahu wa ta'ala siyasata. Mengurus oleh Allah subhanahu wa ta'ala akan siasatnya wali. Siasat aturan, ilmu siasat, ilmu politik, ilmu cara mengatur, manajemen, siasat. Di manajemen para wali nyoe, Allah nyang tukang urus. Geutanyoe watée ka tenar ka masyhur, payah beuna manajemen, dak seumike lé keudroe teuh. Na protokoler, keunan ureuëng atur kegiatan nyoe. Para wali nyoe nyang atur kegiatan gobnyan, manajer gobnyan Allah sendiri. Kon manusia. Tawalla geuurôh lé Allah akan siasatnya wali. Makna siasat, tadbir, aturan. Atau manajemen lah, nyang bahasa keren jih manajemen. Ureuëng nyang urôh manajemen, manajer. Tapi manajer wali engkau Allah. Meunyoe tanyoe manajer manusia kan? Ya, artis na manajer, artis na manajer, ustaz nyang ka populer kan na manajer, na tukang atur kegiatan ureuëng nyan. Nyang manajer para wali, engkau Allah langsung. Fatawalat alaihi anwarut tawali. Ha, maka terus-menerus. Ha, terus-menerus di atasnya wali oleh cahaya-cahaya kepemimpinan Allah. Karena ureuëng nyan Allah yang pimpin, cahaya-cahaya kepemimpinan dari Allah terus-menerus mengalir kepada para wali. Ha, anwarut tawali, meunyoe dalam sebagian kitab kon tawali nyang alih keu. Tawali ju dari tauliah. Dari tawalla ni, tawali. Tawalla, tawalli, tawallian, ha, tawallian masdar di tawalla. Ha, hana alih keu. Di tawallian, meunyoe tawallian aja geupimpin, geuurôh lé Allah. Jadi cahaya dari kepemimpinan Allah keu ureuëng nyan terus bersambung mengalir kepada para wali. Lam yakul lahu an nafsih ikhtiar. Inoe ikhbar, nyang lam kitab lôn ka bateue ikhtiar. Nyang cocok ikhtiar. Tidak ada baginya wali daripada dirinya itu ikhtiar. Hana lé pilihan gobnyan. Gobnyan mamandum pulang kepada pilihan Allah. Wala ma'a ghairillahi azza wa jal qarar, dan tidak ada ianya wali serta selain Allah itu ketetapan atau ketenangan. Gobnyan até hana lé meukumat, hana lé teutap bak nyang kon Allah, tapi ka sajan Allah, alian ikhtiar dari diri droe pih hana lé. Jadi beutôi-beutôi ka geuangkée mamandum lé Allah. Nah, kian wali. Wa fil isyarat, dan sabit dalam beberapa isyarat yang datang dari Allah Subhanahu wa Taala, yang biasa di kudusi, "Innama sumiyat wali waliyan li'annahu yalini duna ma siwaya." Hanya saja dinamakan wali akan wali, karena bahwasanya wali yalini itu bertetangga akan lôn, ureuëng nyang ka sajan lôn, duna ma siwaya, ketiadaan barang selain lôn. Fahum munazzahuna bitanzihil haq. Mereka itu para wali dibersihkan dengan sebab geupeubersih lé Allah yang Maha Benar Ta'ala, Maha lagi Maha Tinggi, lahum, bagi mereka itu, min ayyusala ilaihim bighairi. Pane geupeubersih, geujauhkan daripada bahwa disampaikan kepada mereka itu wali dengan selainnya Allah. Untuk trok bak wali, hana cara ngon selain Allah. Hana agen, hana buloe agen wali na. Agen wali ti lagée tanyoe dayah keunan tapeugah agen. Walau hana secara resmi. Hai tapeusan bak santri nyang woe nyoe teuh balek, enteuk ka pakat ngon nyang beuet keunoe. Nyan kan agen kheun. Ha, mah na takheun, nyang na takheun istilah agen. Nyang wali nyoe hana agen. Jadi hana loket duta tanyong pat juta meurumpok kan ngon wali, ka lagèe agen moto. Ha, jadi geupeugleh, geupeubeureuséh ureueng nyan lé Allah, daripada bahwa disampaikan kepada mereka itu dengan selain Allah. Hana cara trok kepada wali meunyoe kon dari droe Allah Taala nyang beutrok. Walidzalika, dan karena itu, sadaral muallif kalamahu bitasbih. Geuawali lé muallif akan habanya muallif dengan mengucapkan tasbih. Jadi karena Allah nyang peubeureuséh ureueng nyan, maka lé musannif bak phon haba geukheun subhana, maha suci Allah. Rubbama atla'aka ala ghaibi malakutih wa hajaba ankal istisyraf ala asraril ibad. Terkadang-kadang menampakkan oleh Allah akan kamu di atas kegaiban alam malakutnya Allah dan menutup daripada kamu akan melihat di atas rahasia hamba. Jadi Allah kadang-kadang geutanyoe geunampakkan rahasia alam malakut dan geusöm rahasia para hamba. Boleh jadi Allah memperlihatkan kepadamu misteri yang terkandung dalam alam malakut, namun Allah menutupimu dari rahasia para hamba-Nya. Jadi, adakala Allah membukakan alam malakut bagi seorang wali, sehingga wali tersebut mampu untuk sampai kepada alam malakut tersebut. Tetapi karena kasih sayang Allah terhadap hamba, Allah tidak membukakan bagi wali jalan untuk memahami rahasia hamba yang lain. Sebab jika rahasia hamba tersebut terbuka, dikhawatirkan akan membawa si wali tersebut terjerumus dalam perbuatan dosa. Itu keu na kiban makna terjerumus dalam perbuatan dosa. Ha, jadi inoe kunci jih, Allah geupeudeuh alam malakut, tapi até manusia kadang-kadang hana geupeudeuh. Istisyraf nyan, asyrafa deh na makna atla'a, melihat. Kon makna syarifa, makna mulia, syarafa, syarifun. Ha, istisyraf berarti melihat ni. Jadi geuhijab lé Allah daripada kamu akan melihat di atas rahasia hamba. Min lutfillahi ta'ala ikhfa asrarin nas ba'dihim ala ba'din, la siyaman sirrin yaqtadhi wujuda aibin, wa huwa zahir ma dzakarahul muallif huna. Termasuk sebahagian daripada kelembutan Allah terhadap geutanyoe hamba, kasih sayang Allah keu hamba, geusembunyi rahasia manusia, sebahagian mereka itu atau sebahagian, lebih-lebih lagi rahasia yang dapat mengantarkan atau yang menunjukkan akan ada keaiban. Rahasia nyang meunyoe jiteupeue lé gob atau bocor trok, jeuet keu aib. Pakon geusöm lé Allah? Ha, nyan salah saboh kelembutan kasih sayang Allah kepada manusia. Wa huwa, dan dianya Allah Taala geusöm rahasia manusia, leubeh-leubeh lom meunyoe nyang jeuet keu aib, itu meunurot lahé barang nyang geuseubut lé musannif disinoe, deungon dalil haba nyang na ukeue nyang geupeuiréng lé musannif akannya haba nyang na ukeue enteuk bihi deungonnya barang nyang geuseubut disinoe. Karena enteuk takalon haba ukeue, wali nyang geupeudeuh ateueh rahsia hamba dan gohlom memiliki akhlak sifeuet rahmat nyang lagée rahmat Allah, nyan geupeudeuh rahsia hamba nyan jeuet keu fiteunah keu gobnyan. Berarti muphom haba ikeue, makna rahsia hamba inoe kon rahsia wali, tapi rahsia hamba biasa. Muphom? Nyan meukaji peureulée peugét peunjelasan lé syarah. Pat geuteupeue lé syarah, sehingga geujak peugét peunjelasan lam syarah gobnyan bahwa termasuk kelembutan Allah geusöm rahsia manusia, ba'at mereka itu ateueh ba'at, leubeh-leubeh lom nyoe rahsia nyang jeuet keu aib. Muphom jih keu bak haba ukeue enteuk. Meunyoe tamaksud asraril ibad nyoe rahsia hamba dalam bentuk hamba nyang ka jeuet keu wali, pakon jeuet keu bala. Nah, muphom dari haba ukeue, berarti makna asraril ibad inoe kon rahsia hamba nyang ka wali, hamba-hamba laén. Jadi keu wali Allah geupeuteupeue teuntang keugaiban alam malakut, Tapi geusöm rahasia hamba-hamba Allah nyang laén. Nyang maksud, zahir barang geuseubut lé muallif di sinoe deungon dali kalam allazi aqabahu. Aqaba ta'kib, ta'kib geupiréng atau geuseubut seusudahnya. Deungon dalil kalam allazi nyang geutakib lé musannif akannya kalam, akannya ma dzakarahu bihi dengannya kalam. Wa qad yudhiru li ba'dhin nas ma siwa dzalik. Terkadang-kadang Allah menampakkan bagi sebahagian manusia akan barang selain demikian rahasia hamba. Pane barang nyan minal asraril malakutiyah, daripada rahasia-rahasia alam gaib. Alam malakut nyoe na cit geuboh nan bak teumpat laén alamul ghaibi, na alamus syahadah yang bisa dilihat oleh panca indera, na alamul ghaibi, alam yang tidak bisa dilihat oleh panca indera, hanya alam tersebut diyakini atau dipeudakheun nan. Nyang diyakini, alam-alam nyang tayakini, akhirnya alam gaib. Sabab salah saboh daripada rukun iman, dia kan meuiman dengan ata nyang gaib. Di alam malakut sama ngon alam ghaibi. Jadi kadang-kadang Allah geupeudeuh alam malakut, rahsia alam malakut, deuh kalon arah, deuh kalon kiban peredaran bintang, kiban peredaran planet-planet, nyan deuh bak para wali. Deuh kalon kiban seksa ureuëng lam neuraka, kiban nikmat ureuëng lam syeuruga. Ka nyan nyang biasa geuistilah meunyoe lam kitab laén kheun ilmu mukasyafah. Meunyoe lam Ihya istilah mukasyafah. Ilmu mukasyafah di lam Ihya, teuka contoh lé Imam Ghazali, nyang geupeudeuh kiban ganjaran keu ureuëng meuiman, geupeudeuh kiban pahala. Tanyoe tateupeue sagai pahala 27. Dumna 27 nyan hana tudum cit, ka 27. Ha, nyan tadeungoe-deungoe sagai syeuruga, nikmat nan taeu hana deuh lom, tapi para wali nyoe deuh kalon. Deuh kalon arah, deuh kalon kiban nikmat ureuëng lam syeuruga, kiban seungsara ureuëng lam nuraka, nyan mandum deuh geupeudeuh alam malakut bak ureuëng nyan. Tapi rahsia hamba nyang ikeue mata ka hana deuh. Alam malakut nyang hana meutupat pih, nyang jiôh kadang-kadang ratusan, ribuan, atau jutaan kilometer, deuh kalon. Ha, tapi meunyoe alam nyang dikeue ka hana deuh. Bagian deuh seumut seberang laut. Ha, tidak nampak gajah di depan mata. Nyang meunan cit, keu wali nyoe kadang-kadang lagée nyan geusöm rahsia hamba. Ha. Mampu beda, pakon geupeudeuh alam malakut, geusöm rahsia hamba. Wajhul farqi bainahuma ma dzakarahul muallif al-an. Bermula wajah yang membedakan antara keduanya, itulah barang yang disebut akannya lé musannif sekarang. Wa yahtamil, dan kemungkinan, ay yurida ma huwa a'lam mimma dzakarna. Bahwa geumaksud lé musannif Ibnu Athaillah akan barang nyang dianya musannif, dianya barang a'ammu kon a'lam, leubeh umum daripada barang nyang ka lheueh kamoe sebut akannya. Jadi makna asral ibad, jeuet makna asral ibad nyan ibad biasa, jeuet makna asral ibad inan ibad biasa dan ibad khusus. Asrar ibad khusus nyang keuh cahaya nyang na lam até para wali. Asrar ibad biasa teumasok keugelapan nyang na lam até para hamba nyang maksiat. Rahsia basa tanyoe, basa tanyoe dikeu rahsia batra. Ata nyang han jeuet jiteupeue lé gob, nyang jiteupeue lé gob malée, nyan rahsia kan. Meunyoe istilah rahsia lam tasawuf kon keu nyan tok. Lagée rahsia wali nyan kon malée meunyoe teupeue. Ata nyang geusöm lé Allah memang han jeuet diobral. Ha, jadi rahsia nyoe leubeh umum. Jadi geupeugah lé Teungku Syareh, jeuet tamaksud asrar ibad nyan lam beuntuk leubeh umum. Jeuet tamaksud asrar ibad nyan rahsia-rahsia nyang dalam beuntuk aéb tok. Jadi meunyoe tamaksud asrar nyan rahsia nyang leubeh umum, yadkhulu fi dzalika asrarul wilayah. Masuk dalam demikian rahasia hamba, itu rahasia kewalian, apabila geupeukhusôh lé Allah nyang Maha Benar dengannya rahasia kewalian akan sebahagian hamba-Nya. Teukeudi meuseu sidroe wali geubi saboh rahasia, nyan bisa jadi lé wali laén hana geuteupeue. Padahai wali laén nyang hana geuteupeue nyan, gobnyan trok u langét geuteupeue. Ha, nyan bisa jadi meunan makna. Ha, karena nyoe kan bagian menjelaskan haba ureuëng laén ni, syareh ka hana meurumpok ngon Teungku Ibnu Athaillah, harab 100 thon beda dua seulang watée. Jadi, karena hana meurumpok, teuntée geusyarah haba nyan kan menurut Dalalah secara dalalah lafaz. Menurut dalalah lafaz meunan, tapi na kemungkinan meudeh cit na. Jadi, harôh jeuet pastikan cit kiban nyang maksud buet. Karena bisa jadi makna geusöm rahsia hamba, rahsia hamba biasa geusöm bak para wali. Bisa jadi makna geusöm rahsia hamba termasuk rahsia wali-wali nyang laén. Ya, na nyang hana geuteupeue lé wali sesama wali. Karena wali nyoe na level-level cit, na tingkatan-tingkatan droe. Kan. Wa yakunu fi dzalika tanbih alal ilal al-mujibah li kafa'il wali. Dan adalah pada demikian itu peringatan di ateueh ilat yang mengkehendaki bagi teusöm wali. Pakon wali geusöm, ilat jih yaitu karena Allah Taala kadang-kadang geupeudeuh alam malakut, tapi geuhijab daripada rahsia hamba. Maka wali nyoe geusöm. Jadi jeuet keu ilat pakon wali nyoe geusöm, teusöm wali hana deuh, karena rahsia hamba nyoe Allah Taala geusöm. Nyan meumaksud rahsia hamba nyan disyumul termasuk rahsia wali. Nyan lagée surah kedua. Hasbama, menurut atau sesuai, hasbama nyan bermakna sekira-kira barang. Nyoe terjemahan bebas jih sesuai atau menurut. Menurut nyang ka geusebut akannya lé musannif fil mas'alatil lati, bak saboh, bak masalah allati faragna minha, nyang geutanyoe ka tuntas daripada masalah nyan. Teuh masalah nyang ka tuntas keu kalam hikmat phon. Nyoe ka tamong lam kalam hikmat kedua. Ha, makna masalah faragna minha keu kalam hikmat phon. Hatta yamtani usul ilaihi, sehingga tertegah sampai kepadanya wali dengan cara tak usaha atau melalui sebab. Habis nyan. Nyan penjelasan syarih tentang makna asraril ibad jeuet dua macam tamureuet. Kemudian wa ikhfa dzalika aidan an amatil mu'minin minan ni'amil azimah, menyembunyikan demikian rahasia pula daripada awam orang-orang beriman, itu termasuk nikmat yang agung. Id lau zaharat asrarul wilayah ala ahadin, la aujabat ala man zaharat lahu huquqan la yaqduru alal qiyami biha. Karena jikalau nampak rahasia-rahasia kewalian di atas seseorang manusia, sungguh melazimi atau mewajibkan di atas orang yang nampak rahasia baginya orang akan beberapa hak yang seseorang tersebut tidak menyanggupi di atas melaksanakan dengannya hak. Nyoe geupeudeuh rahasia kewalian bak geutanyoe ureuëng awam, lazim payah tatunaikan hak keu ureuëng nyang deuh nyan. Meusti lagée tateupeue sidroe ureuëng nyan ureuëng além atau ureuëng saleh. Hak gobnyan keunan harôh tahormati, kana hak. Taanggab ureuëng biasa. Ka keuh biasa-biasa mantong, seubatas tahormati ureuëng biasa. Meunyoe wali nyoe geupeudeuh lé Allah seucara obral keupada ureuëng awam, nyoe han ék ipeubuet hak nyang wajéb ateueh ureuëng awam nyang ka iteupeue nyan wali. Watée han ék tapeubuet hak, meunyoe hak nyan wajéb, ka keuh desya di uroe akhirat. Nyoe hak nyan sunat, paléng geutanyoe peujeuet hana tapeubuet. Ha, walau hana geuikab. Jadi alasan hikmat paléng rayeuk, nikmat paléng rayeuk pakon Allah hana neupeudeuh rahasia keuwalian bak gampang-gampang ureuëng, kareuna meunyoe ka deuh, ureuëng nyang deuh nyan payah dipeubuet padum-padum boh hak, nyang hak nyan han ék dikeureujakan. Fa in farata fi dzalika, maka jika teledor ia pada demikian hak, pada demikian qiyam dengannya hak, dan meninggalkan melaksanakan dengan demikian hak, ra'san secara total. Bacut laju han ék tapeubuet, teledor. Kadang meu ureuëng syiek han ék tapeutimang dia, meu keu ureuëng syiek han ék takhidmat, meu keu ureuëng syiek han ék tapeumulia lagée nyang geuyue lam agama, peulom keu wali, gob kan, keu ureuëng syiek teuh. Ha, geupeudeuh lam pangkat wilayah bak tanyoe, tateupeue lom nyan sidroe wali, han ék tapeunuhi hak-hak gobnyan nyang harôh tajaga lé geutanyoe. Total han ék tapeunuhi. Waqa'a bisababi dzalika fi mahdzuratin. Niscaya terjerumus seseorang dengan sebab demikian dalam perkara-perkara yang geularang lé agama, la yaqumu laha syai'un, nyang hana teudong, hana seubut baginya mahzurat oleh sesuatu pun. Han lurus. Meunyoe tanyoe ka rhot lam mahzurat, nyoe hana sesuatu nyang ék menghindarkan atau nyang ék peulurus tanyoe, kecuali peulurus Allah Taala. Nyan hikmat atau nikmat Allah pakon han geupeudeuh wilayah. Geutanyoe tapike si macam lagée tingat teuh sagai, teukeudi taturi soe wali, mungkin Jeuet talakée bantu peue nyang geutanyoe keuheundak, nan lagée pikeran teuh. Padahai na hak-hak laén nyang harôh tapeunuhi, kon nan tok. Meuseu lagée peue meuseu. Meuseu lagée contoh, itanyoe meuseu bandengan jih. Teuingat teuh sagai adak jeuet beuna ureuëng kaya lam gampông, watée khauri sigoe na soe tanggong, na soe jok leumo saboh. Watée mulod hana payah tameuripée-ripée péng, na soe tanggong leumo jok dua boh sidroe tanggong. Nyan galak teuh. Padahai di balek nyan, na hak kadang-kadang nyang harôh tapeunuhi. Ya kan? Apakah ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum. Berbuat baik kepada manusia, kamu akan menghambakan hati mereka. Nyan hak keuh. Gob watée ka ipeubuet ihsan tanyoe, na hak ureuëng nyan nyang harôh tapeubuet tanyoe. Ha, mungken tateurimong keubaikan dari gob mantong, itanyoe hana tabalas budi atau jasa baik gob. Nyan kira-kira gambaran laén nyang leubeh dekat. Jadi, ketika orang lain berbuat baik ke kita, pasti kita akan disibukkan dengan membalas jasa baik orang tersebut. Itu namanya hak. Jadi, meunyoe pangkat wilayah nyang geupeudeuh lé Allah Taala, na keuwajiban-keuwajiban nyang harôh tapeubuet lé geutanyoe, nyan sebagai hak wali nyang harôh talaksanakan lé tanyoe. Gara-gara hana geupeudeuh, meutaturi tan, rupa jih sampéng rumoh teuh na wali, hana beudosa. Meuhan keu kana hak. Ka tateupeue nyan wali, ka payah tajaga gobnyan. Hanjeuet na sedikit ucapan atau perbuatan nyang menghinakan gobnyan. Kana hana taturi, hana masalah dah. Nyan makna jih. Makna jih mewajibkan hak-hak lagée nyan kira-kira. Jadi maka jih inoe hikmat atau nikmat Allah nyang paleng rayeuk han geupeudeuh geusöm. Sabab meunyoe geusöm han ék tapeubuet hak enteuk. Itanyoe sabab nyang taingat nyang mangat sagai, nyang fét hana taingat. Lagée taingat bunoe dak jeuet beuna ureuëng jak bi sumbangan, padahai watée ka ibi sibok teuh. Meuseu na ureuëng peugét bilék saboh sidroe tanggong keu dayah tanyoe. Nyan meunyoe geumeukauri geukawen aneuk gobnyan, itajeuet jak uroe khauri tok. Pane tajeuet 3 minggu gohlom nyan ka trok teuh. 3 minggu gohlom nyan ka tajak lé, mulai tajak meulakée roh tanyoe. Sabab bilék saboh gang peugét bak dayah tanyoe. Nyang keu nyan makna tasta'bid. Berbuat baik kepada manusia, tasta'bid, kamu akan menghambakan hati mereka. Nyang keu nyan makna jih hak. Jadi pangkat wali lagée nyan cit, meunyoe geupeudeuh lé Allah Taala keu geuobral keu mandum ureuëng, sama dengan ureuëng nyang ka deuh, nyang ka jiteupeue bahwa bak manusia nyan na pangkat wali, harôh jilaksanakan hak-hak gobnyan. Ketika han ék, maka bisa jadi jih terjerumus dalam perbuatan geularang, ujong-ujong bisa mendatangkan bencana atau malapetaka, beungéh Allah enteuk. Jadi Allah sayang geuteupeue tanyoe han ék tapeubuet, maka han geupeudeuh. Meunan kira-kira nyang geumaksud lé Teungku Syareh nyoe. Ka. Kemudian, wa qad fahimtu hadzal makna, dan sungguh lôn pahami akan ini maksud, min kalami Sahal bin Abdillah, daripada haba Sahal bin Abdillah, semoga ridha lé Allah padanya, wa qad sa'alahu ba'du talamizati, dan sungguh ditanyakan akannya Sahal bin Abdillah oleh sebahagian murid, "Kaifa tu'raf auliyaullah?" Jadi lé Sahal bin Abdullah pernah ditanyong lé murid gobnyan, bagaimana dikenalkan akan para wali-wali Allah. Ha, lagée tanyong-tanyong ureuëng nyan, keunan ureuëng tanyong kan, ban cara taturi waliullah. Paji nyan pertanyaan dari jameun kon kana. Faqala, maka berkata ianya Sahal bin Abdullah, "Innallaha ta'ala la yu'arrifuhum illa li askalihim." Allah tidak memperkenal akan mereka itu para wali kecuali bagi orang-orang yang sepadan atau semisal mereka itu. Ashkal nyan syaklun bermakna mislun dan na makna nadhir, yang sebanding. Au man arada ay yanfa'ahu bihim, atau orang-orang yang geukeundak lé Allah akan bahwa geubi manfaat lé Allah akan orang tersebut dengan mereka itu wali. Jadi bék neujak tanyong kiban cara taturi wali, karena Allah hana geupeuturi secara obral. Allah hana geupeuturi secara gampang keu ureuëng-ureuëng tertentu mantong nyang na geupeuturi lé Allah. "Lau azharahum hatta ya'rifahumun nas lakanu hujjatan alaihim." Seandainya geunampakkan lé Allah akan mereka itu wali sehingga dikenal akannya wali oleh manusia, sungguh ada mereka itu wali itu menjadi bukti yang memberatkan di ateueh mereka itu manusia. Karena ka zahir kekuasaan Allah, peue alasan tanyoe hana beriman, peue alasan tanyoe hana taibadat. Lagée ilmu, ilmu jeuet keu hujjatun alaika, jeuet keu hujjatun laka. Ilmu yang bisa membuat tanyoe semakin dekat kepada Allah, hujjatun laka. Singoh uroe akhirat jeuet keu hujjatun laka, jeuet keu bukti atau dalil atau saksi yang membela kamu. Tapi meunyoe ilmu nyan membuat tanyoe semakin murka kepada Allah, nyan jeuet keu hujjatun alaika, jeuet keu bukti yang akan memberatkanmu di sisi Allah. Singoh teuh hana pat tabantah uroe akhirat. Tanyoe peugah hana teupeue, itu oleh limé pun hana teupeue. Kon meubeuet toh, kali seumbeuet lom ngan. Nyang keuh makna hujjatun alaika, hujjah yang memberatkan. Jadi para wali lagèe nyan cit. Meunyoe ka geupeuturi lé Allah wali keu tanyoe ureueng mukmin, nyan geutanyoe ka bisa takalon sifeuet-sifeuet nyang na lagèe sifeuet Allah na bak para wali, tapi kon makna jih seurupa, teutap geutanyoe han beriman keu Allah, atau teukeudi na beriman, tanyoe jeuet keu ureueng beriman tapi peunoh deungon keudurhakaan, maksiat. Nyan jeuet keu memberatkan uroe akhirat nyan. Peue alasan droe hana ka ibadat? Wali ka turi goe. Pakon han ka jadikan wali nyan keu ngon? Pakon han ka ikot lagèe akhlak gobnyan? Jadi uroe akhirat hana pat peuleueh droe teuh. Ha, jadi meunyoe geupeudeuh lé Allah wali nyoe bak manusia secara umum, malah jeuet keu hujjah memberatkan manusia uroe akhirat nyan. Wa man khalafahum ba'da ilmihi bihim kafara. Dan siapa yang menentang akan mereka itu wali sesudah mengenalnya dengan mereka itu wali, kafara, jadi kufur ia. Wa man qa'ada anhum haraja. Dan siapa yang menahan atau tidak mendahulukan wali daripada mereka itu, haraja, berdosa ia. Le that ganjaran, hék that pada peutimang. Maka leubeh gét bèk geupeuturi. Ha, nyoe. Sabab nyan hak an, hak nyang harus talakukan lé geutanyoe. Nyoe ka geupeuturi. Nyoe tamukhalafah, karena nyan wali sama lagèe tamukhalafah Nabi cit. Kufur kan? Wa man qa'ada, qa'ada nyan meunyoe muta'addi ngon an, makna jih ta'akhara. Man qa'ada anhum ta'akhara anhum. Lawan daripada taqaddama. Taqaddama kan tadahulu ureueng nyang dikeue, karena ureueng nyan leubeh hak dan leubeh pantas. Berarti makna qa'ada anhum hana tadahulu, tapeutakhé likot. Nyan tanyoe meunyoe tapeutakhé ureueng nyan likot, nyan ka keuh berdosa teuh. Meunyoe hana taturi dak seumayang ideh lalu meukiek sidroe hana upu. Amdeh ka dosa ureueng saboh meuseujid, na masa waliullah pat ilikot hana soe peureumeun. Atau geujak trok menjelang buka puasa meu-ie saboh geulah hana soe peutaba. Nyang laén nyang beureuté wali syaitan na soe peutaba, trok bak khauri peutaba. Masa waliullah trok meu-ie saboh geulah hana soe peutaba. Nyan meunyoe geupeuturi lé Allah, lagèe nyan tasia-siakan, ka berdosa. Maka na hana geupeuturi. Man tabalek nyang lom, hai, meunyoe ka geupeuturi, tapeumulia. Ha. Nyan kan tapeugah sagai meunyoe na ngon peue tapeumulia. Mandum ureueng nyang ituri lagèe mak droe, ureueng chik droe ituri, hana cit kadang-kadang, kan durhaka cit ngon ureueng chik. Ha, jadi nyan tapeugah sagai, tapeugah jeuet ureueng kapeue. Tapi Allah kan leubeh teupeue saji. Allah leubeh geuteu'oh deungon kondisi hamba. Maka salah saboh nikmat geusöm pangkat wilayah hana geuobral. Walakinnallaha ja'ala ikhtiyarahu taghtiyata umurihim rahmatan minhu li khalqihi wa ra'fatan. Tetapi Allah menjadikan akan pilihannya Allah. Artinya pilihan Allah. Allah yaf'alu ma yasha, fa'alun lima yurid, maha berbuat bagi apa yang Dia kehendak, hana pat protes. Jadi lé Allah akan pilihannya Allah akan menutupi perkara mereka itu wali, rahmatan minhu, karena sayang daripadanya Allah bagi makhluknya, wa ra'fatan, dan karena kelembutan Allah bagi makhluk. Karena kasih sayang Allah ke makhluk, maka geutôp. Walakinnallaha, tetapi Allah, qad akhbara bi karamatihim. Nah, walau hana geupeugah pengenalan wali bak tanyoe, hana geubi tanda-tanda wali, tapi kemuliaan nyang na bak wali geupeugah. Inti dari kemuliaan nyan mungkin tanyoe bisa sedikit taturi teuh wali, waliullah nyan. Geupeuteupeue lé Allah dengan kemuliaan mereka itu, maka kheun Allah Azza wa Jal, maka kheun Allah Azza wa Jal, "Allahu waliyul ladzina amanu." Nyan masa saboh ayat. Kemudian ayat lain, "Wallahu waliyul mu'minin." Allah sebagai pelindung atau pembela orang-orang yang beriman. Allah sebagai pelindung atau pembela orang-orang yang mukmin. Ha, beda-beda ayat. Yang ini menampakkan bahwa dengan karamah yang na bak para wali adalah mendapat perlindungan dan pemeliharaan daripada Allah. Fa afradahum bihi, maka mengasingkan oleh Allah akan mereka itu para wali, bihi, dengannya Allah. Jadi wali nyoe saking brat that geusöm lé Allah, geupeuteuasing, geuifrad, geupeuteuasing lé Allah akan mereka itu dengannya Allah. Ti hana geubi dituri lé manusia. Walau azharahum hatta yabrazahum, seandainya Allah geunampakkan mereka itu para wali sehingga lahé ianya wali akan mereka itu manusia, ituri lé ureuëng, lakana fin nadhri ilaihim hujjah. Niscaya sungguh adalah pada memandang kepada mereka itu wali itu menjadi hujjah. Wa kanal istima' li hadisihim fardan, dan adalah mendengar bagi percakapan mereka itu wali itu kewajiban. Nyoe Allah ka geupeuturi wali, nyan geutanyoe meumandang keupada wali jeuet keu hujah. Hujah nyan dakala meunyoe tapeubuet lagée nyan jeuet keu membela tanyoe, nyoe hana tapeubuet ka keuh jeuet keu memberatkan tanyoe. Deungoe peue nyang geupeugah lé ureuëng nyan ka keuwajiban. Wal ma'na alladzi dzakartuhu fi hadzihil masalah fahimtuhu minal kalam alladzi dzakarahu Syekh Abu Thalib. Peumula maksud nyang lôn sebut akannya maksud dalam ini masalah, itu lôn pahami akannya daripada haba nyang geusebut lé Syekh Abu Thalib radhiyallahu an lam kitab Syukur. Qala, kheun Syekh Abu Thalib lam kitab Syukur, "Summa ba'da dzalika min lataifin ni'am." Kemudian sesudah demikian, demikian nyan iwoe bak dalam kitab Syukur ideh. Kemudian sesudah demikian, atau nyang basa Aceh, óh lheueh nyan, min lataifin ni'am, sebahagian daripada kelembutan-kelembutan nikmat Allah, syumulu satrihi lahu. Itu mencakup tutupan Allah untuk mereka itu wali, sebahagian mereka itu daripada sebahagian. Dan geutôb mereka itu wali di sisi para ulama dan para salihin, nibak mereka itu hamba-hamba Allah. Jadi geutôb wali bak manusia, geutôb wali bak sabe keudroe-droe, na nyang hana geuteupeue. Ka jih wali nyoe na tingkatan-tingkatan, na beda-beda. Nyan teumasok keulembutan nikmat Allah. Laula dzalika lama nadharu ilaihim. Andainya tidaklah demikian, lama nadharu ilaihim. Sungguh hana dinazar oleh mereka itu manusia kepada mereka itu para wali. Tamam nyoe ka deuh, ka bebas, ka jeuet keu hal nyang biasa, nyoe ureuëng hana lé menjadi saboh pandangan. Nah, jadi barô tanyoe tapandang, tacari-cari, taseumiké teuntang ata nyan, nyoe gohlom pat, gohlom meuri. Nyoe ka meuri, ka bebas, hana meusaboh keu pikeran lé, hana tapandang lé. Nyang makna laula dzalik lama nadharu ilaihim. Summa hajabas salihin anhum. Geuhijab lé Allah akan ureuëng nyang saleh pada mereka itu wali. Ureuëng nyang ka saleh, nyang ka hamba nyang taat, kadang-kadang hana turi wali cit lom. Tanyoe padahai cukôp teuga taibadat, tapi gohlom teuntée taturi wali nyang geuhijab cit lé Allah. Lau azhara alaihim ayatin ya'rifuna biha hatta yakunal jahiluna ala yaqinin min wilayatillah lahum wa qurbihi minhum labatala sawabul muhsinina ilaihim. Jikalau geunampakkan lé Allah ateueh mereka itu manusia akan beberapa tanda yang dikenal lé mereka itu dengannya tanda, geunampakkan di ateuehnya wali akan beberapa tanda yang dikenal lé mereka itu manusia dengannya tanda, sehingga adalah orang jahil sekalipun di atas yakin daripada wilayah Allah bagi mereka itu para wali bunoe, dan dekatnya Allah nibak mereka itu para wali. Labatala sawabul muhsinin, bateulah pahala ureuëng nyang berbuat baik kepada mereka itu. Han mupat pahala lé. Ureuëng nyang peubuet jroh keu wali han mupat pahala lé, sabab ipeubuet jroh gara-gara ka iteupeue nyan wali. Jadi meunyoe tapeubuet jroh gara-gara ka tateupeue nyan wali, nyan ka kon lé peue istilah jih nyan karena Allah. Karena nyan gobnyan wali, karena gobnyan na satu keuhebatan nyang na bak gobnyan. Jadi han meurumpok pahala lé, hana lé keikhlasan. Wala hurima qabulu ihsanihim, dan sungguh dihalangkan akan penerimaan ihsan, kebaikan mereka itu di ateueh mereka itu wali. Ihsan tanyoe keu wali hana bernilai lé, hana geuteurimong lé Allah. Karena ka tateupeue nyan wali. Makna jih peue atra? Hikmat jih, meunyoe teukeudi geupeuturi lé Allah na tanda-tanda untuk mengenal wali, bisa jadi ketika tanyoe beramal hana lé keikhlasan. Ketika hana lé keikhlasan, hana bernilai amal tanyoe, kebaikan tanyoe di sisi Allah. Wala habatat a'malul musii'ina ilaihim, dan sungguh terhapuslah amal jahat, amal-amal orang yang berbuat jahat kepada mereka itu para wali. Sabab para wali nyoe memiliki akhlak nyang lagée akhlak nyang na bak Allah Taala, sifat nyang na bak Allah. Ketika akhlak gobnyan akhlak ilahiyah, bisa jadi perbuatan jahat yang dilakukan lé orang biasa kepada wali, ureuëng nyan geubi keumaafan. Hai dum Allah mantong peumeu'ah, ureuëng nyan pih peumeu'ah. Maka amal jahat yang dilakukan lé hamba kepada wali terhapus dosa. Maka, salah saboh hikmat Allah untuk geukalon keikhlasan ureuëng dalam berbuat kebaikan, jadi geusom teuk pangkat wilayah. Fa fi hujbi dzalika wa sitrih, dan pada geuhijab demikian pangkat wilayah dan geusomnya pangkat wilayah, ma yahmilul amilin, itu na sesuatu atau faedah yang mendorong akan orang-orang beramal untuk mereka itu para wali dalam kebaikan, wasyar, dan dalam pulang dalam kejahatan. Ala raja, di ateueh harap, wa husnidzan, dan di ateueh jroh zan, mi warai hijabil yakin, daripada belakang hijab yang yakin. Wa ta'akharat uqubah mu'dzin, dan tertakhirlah siksaan ureuëng-ureuëng yang menyakiti bagi mereka itu, anil muajalah, daripada geusegera di dunia, lima satarahum alaihim, karena barang yang ka geusom lé Allah akan mereka itu manusia, alaihim, arti mereka itu wali, min azimi sya'nihim, pada rayeuk kedudukan mereka itu di sisi Allah Azza wa Jal, dan rayeuk kadar mereka itu. Makna jih, tanyoe watée geuhijab hana geupeudeuh lé Allah pangkat wilayah bak sidroe ureuëng, hana geuobral, hana geupeubeubaih deuh bak tanyoe, na sesuatu yang lé geutanyoe untuk taberamal keu kebaikan atau kejahatan bisa mendorong kepada raja. Watée tapeubuet kebaikan na raja na. Na raja, na harapan. Karena hana pasti peue nyang tapeubuet kebaikan keu wali nyan nyoe wali, ti na harapan. Dan berbaik sangka. Sabab meunyoe ka yakin hana keu lé berbaik sangka, ka yakin. Jadi husnudzan, raja di belakang hijab yang yakin. Nyoe ka yakin hana lé hijab, hana lé husnudzan, hana lé raja. Padahai penilaian seorang hamba keu bak raja dan husnudzan. Alèh nyan teukeudi geupeudeuh pangkat wali nyan, bisa jadi hana geutakhé ikab ban tapeubuet perbuatan nyang menyakiti gobnyan, langsung di teumpat aju treun bala teuh tanyoe. Tapi gara-gara hana taturi, teukeudi tapeubuet keujahatan keu gobnyan, ta'akharat uqubah mu'dzin. Teutakhé siksaan ureuëng-ureuëng nyang menyakiti bagi mereka itu daripada geusegera di dunia. Karena barang nyang geusom akan mereka itu wali, alaihim, arti mereka itu manusia, daripada rayeuk kedudukan dan rayeuk kadar. Jadi, karena Allah hana geupeuteupeu bak tanyoe bahwa ureuëng nyan ureuëng nyang rayeuk kedudukan dan rayeuk kadar, teukeudi tapeubuet buet nyang menyakiti bak ureuëng nyan, Allah geuseksa ikab, hana geuikab tanyoe di teumpat. Watée hana geuikab di teumpat, na keuseumpatan untuk bertaubat. Fa fi sitri hadza ni'amun azimah. Maka pada menutup ini pangkat kewalian itu nikmat besar ateueh ureuëng-ureuëng nyang saleh pada hati mereka itu daripada selamat agama dan sedikit terfitnah mereka. Dan nikmat yang besar lom alal muntahikin, ateueh ureuëng-ureuëng nyang meruntuhkan bagi kehormatan mereka itu wali, al-musaghirin, lagi meremehkan bagi syiar-syiar Allah, min ajlihim, daripada puan, daripada karena mereka itu, min ajallihim, daripada seudara mereka itu syiar Allah atau mereka itu para wali. Karena wali nyoe syiar, syiar nyan kan lambang, ikon, lambang nyang jeuet keu lambang tanda-tanda kebesaran Allah nyang kheun syiar, syiar Allah. Nyang lagée, jadi na syiar, syiar agama, syiar Islam, syiar Islam lagée jamaah, buet-buet nyang lahé, amal-amal ibadat nyang lahé nyan syiar. Syiar Allah, buet-buet nyang jeuet keu lambang atau jeuet keu tanda kekuasaan Allah, termasuk para wali. Ha, jadi, geutanyoe geubi nikmat nyang rayeuk lé Allah, seulamat agama dan sedikit fitnah keu geutanyoe gara-gara geusom para wali. Dan nikmat nyang rayeuk lom keu ureuëng nyang meruntuhkan kehormatan wali dan menganggap remeh syiar Allah. Ha, min ajallihim, daripada seudara rayeuk mereka itu para wali. Idz kanu asa'u ilaihim, pakon geuanggap tanyoe meremeh syiar Allah nibak seudara rayeuk mereka itu wali, karena adalah mereka itu telah berbuat jahat kepada mereka itu wali, min wara'i hijab, daripada belakang hijab. Fa hadza huwa lutfun kafi min lutafil mun'im al-wahhab. Maka ini adalah bentuk kelembutan yang samar, kelembutan tersembunyi daripada kelembutan-kelembutan Allah yang Maha Memberi nikmat dan Maha Memberi. Kama jaa fil khabar, sebagaimana na datang dalam saboh hadis, "Man adza li waliyan faqad barazani bil muharabah." Barang siapa menyakiti bagiku akan seorang wali, maka sungguh telah menampakkan Ia bagiku dengan peperangan. Ha, "Man 'ada li waliyan faqad adzantuhu bil muharabah." Na cit lagèe nyan, "Faqad adzantuhu bil harbi." Soe mantong nyang menyakiti wali lôn, nyan ka lôn peuteupeue bak jih bahwa jih ka imita paké ngon lôn, ka imuprang ngon lôn. Nyan makna muprang inoe kon muprang ngon seunjata. Maksud jih, Allah memperlakukan ureueng nyang memusuhi wali layaknya seorang musuh lam sebuah peperangan. Yang namanya musuh lam sebuah peperangan, tidak ada kata sayang, yang ada menyakiti, membunuh dan sebagainya. Berarti inti jih Allah membinasakan orang tersebut. Allah geupeubinasa ureueng nyang memusuhi para wali. Summa ana asair li wali. Kemudian lôn, kheun Allah, asair, sair nyan nyang mengobar atau berontak, memberontak untuk membela wali lôn. Tanyoe tamusuhi wali, kon wali musuhi tanyoe. Wali hana sapeue pih hana geubalah, tapi Allah nyang memberontak. Allah nyang sair, sair nyan mengobarkan, mengobarkan peperangan nyang sair nyan. Peuseuuem. Geupeuseuuem, geukobarkan peperangan, geupicu peperangan lé Allah keu geutanyoe. Ana asair li wali, lôn nyang mengobarkan atau nyang memberontak bagi membela wali lôn. Faqad yakunu mislu dzalik man adza nabiyan. Nyan nyang geupeugah lam hadis keu wali, keu nabi hana geupeugah. Nyan kan takih keudroe. Sama lagèe han geubi kheun eu keu ureueng chik, poh hana geukheun. Poh hana geutham, nyang geupeugah nyang geutham bèk kheun eu. Bèk poh hana geukheun. Nyan kan takih keudroe, nyan meunan cit. Jadi geupeugah han geubi musuhi keu wali, keu nabi hana geutuléh. Faqad yakunu mislu dzalik man adza nabiyan. Maka adalah, terkadang-kadang adalah misal demikian itu orang yang menyakiti akan seorang nabi. Wa huwa la ya'lam binubuwatih. Dan yang seseorang itu belum mengetahui dengan kenabiannya nabi. Sidroe nabi nyang gohlom jiteupeue lé ureueng bahwa nyan nabi, watèe tasakiti, Allah hana geupeumeu'ah tanyoe, hana langsung geupeusegera datang ikab. Ha, meuseu trok ureueng mukat siomai, padahai Nabi Khidir. Ha? Ka tadeuet. Ha, peue na taba keunoe siomai. Tapané peue na neuboh mie-mie ong keunan, ha? Na neuboh dikoh-dikoh keunan lam siomai. Ha, ka tadeuet keunan na peue-peue. Tabloe tan, tadeuet lom. Padahai Nabi Khidir. Tapi karena hana tateupeue nyan nabi, tanyoe hana geuseksa azeueb. Tapi meunyoe nabi ka tateupeue nyan nabi meunan tajak peuhina, nyan bisa jadi langsung turun azab di tempat. Jadi na hikmah, na hikmah geusöm. Qabla an yukhbir annahu Rasulullah. Sigohlom geupeugah lé Allah bahwa sungguhnya nabi itu utusan Allah. Wa annallah, dan bahwa sungguh Allah sendiri, nabba'ahu, geupeuteupeue akannya seorang nabi, bahwa nabi nyan ka jeuet keu Rasulullah, geupeuteupeue cit. Ha, hana istilah hana geuteupeue. Masa sidroe nabi hana geuteupeue droe keunan nabi, ya, mungkin. Fala yakunu wizruhu wa wizru man intahaka hurmata man kana a'lamahu annahu nabiyullah azza wa jal li azmi hurmatin nabi. Maka tidak adalah dosanya man nyang gohlom jiteupeue nyan nabi itu seperti, ka geuboh tasybih jih, seperti dosa orang yang meruntuhkan kehormatan seseorang yang ada ianya Allah ka lheueh geupeuteupeue akannya seseorang tersebut bahwa sungguh dia itu nabi bagi Allah Azza wa Jalla. Pakon han sama dosa tamenyakiti sidroe hamba nyang gohlom tateupeue nyan nabi deungon tasakiti sidroe hamba nyang ka tateupeue nyan nabi? Li azmi hurmatin nabi, karena rayeuk kehormatan nabi. Amoh makna wizra nyan keu kabar yakunu, tapi ka geuboh misla. Fala yakunu wizruhu misla wizri. Maka tidak adalah dosanya ureuëng yang menyakiti nabi yang gohlom jiteupeue itu sama lagée dosa ureuëng yang meruntuh kehormatan hamba yang ada Allah ka geupeuteupeue akan bahwasanya hamba itu nabi bagi Allah Azza wa Jalla. Karena rayeuk kehormatan nabi. Habéh kalam Syekh Abu Thalib. Ma zakarahu Syekh Abu Thalib Oh, pulang kali. Lheueh tapeugah kada baca lom. Intaha ma dzakarahu Syekh Abu Thalib. Habislah barang nyang disebut akannya lé Syekh Abu Thalib. Wal wajhul awwal aula fi takriri makna ma dzakarahul muallif. Bermula wajah pertama itu lebih aula daripada menguraikan maksud barang yang disebut akannya lé muallif. Karena haba muallif nyoe keunan dua boh maksud. Pertama, makna rahasia hamba, rahasia-rahasia aib hamba. Yang kedua, makna rahasia hamba, rahasia secara umum, termasuk rahasia aib, termasuk rahasia kewalian. Geupeugah lé Teungku nyang leubeh gét taboh makna haba Teungku Musannif lagée wajah pertama. Mangat sesuai ngon haba lam matan ukeue eunteuk. Jadi makna geusöm daripada wali ala asraril ibad kon rahasia wali nyang laén. Makna asraril ibad, rahasia-rahasia hamba biasa. Nyang makna asraril ibad.